Greta maaniigunanngilaq ilaa. Timersoriarsimarpaluppoq. Aap. Illoqarfimmut allamut. Ulloqeqqarluareerluta maanna aallarteqqinnialissuugut, tassa isumasioqatigiinnerup immikkoortuata aappaat. Immaqaluunniit isumasioqatigiinneq nutaaq ingerlatsissagatsigu. Inuit Ataqatigiit naleqartitaanut tunngassuteqartoq. Taanna aallarteriartigu ilagut isiliivikkunarmata allaganngorlugu agguaanneqareerpoq saqqummiussassaq. Tassa isumasioqatigeeqqaaratta periuserput malillugu ingerlassuugut, saqqummiisoqassooq, taannalu tunngavigalugu oqaaseqarusuttut tulleriiaarlugit oqaaseqartitassavakka. Ja. Oqareernittut isumasioqatigiinneq maannakkut aallartittussaq Inuit Ataqatigiit naleqartitaannut tunngassuteqarpoq. Taannalu pingasut tungaanut ingerlatissavarput. Tassanilu saqqummiussisussaq tassaavoq Inatsisartunut kiisalu Nuummi Inuit Ataqatigiit siulersuisuinut ilaasortaq Pipaluk Lynge, Pipaluk Qaqilaarit. Tamassa, takanna. Majuarit. Nuanningaarama unaarannguaq. Qanippallaarpoq. Siullermik qujanarujussuaq Aasiammiunut aaqqissuussinissinnut, Aasiammiunullu kingumut sulisunut, tikilluarnaqaaq, aamma Aasiammiut inussiarningaarmata aasiit allaanngilaq angerlaannarluni. Neriuppunga aamma ilissi sinerissamiit tikittusi taama misigisusi. Qujanarlu allattoqarfimmut, piareersarnitsinni aamma uannut ikiuussimagassi, nutserlugulu, allanneralu, qanoq, kukkunersiuerneranut, ikiorassinga qujanarujussuaq. Ja, taamatut oqaaseqarlunga, qujanaq maani oqaaseqartikkusussimagassiga. Imminut ilisariteqqaalaarniarpunga naatsukullammik. Nuummi inunngorlunga peroriartoraluarlunga. Aasakkut Qasigiannguani Aasiannilu. Aasakkut najugarisarnikuuakka. Maaniiloortarnikuuvugut. Inuusuttuaranngoruamalu Nuuk kisiat aallaavigerusunnagu Aasianni kiiorsinnarlunga Sisimiuni Qaqortumi Aarhusimilu ilinniartuusimavunga. Nuummilu Ilisimatusarfimmi inuiaat kulturiat oqaluttuarisaanerallu ilinniagaralugu 2015-imi kandidaatinngorlunga. Taamaattumik nunatta pisuussutaasa ilagilluinnaraat sumiorpaluutitta suminngaanneerfippullu sinerissamili inoqarfeqarnissaat eriagiuarnissaat pingaartittuaratsigu Inuit Ataqatigiinniit oqaatigisinnaavara. Taamaattumik aamma ullaaq manna Regginap saqqummiussanik aamma qujanarujussuaq immersorpatsigut aamma uagut Inatsisartuni ilaasortatut. Qujanarsuaq ullaaq manna oqallinnitsinnut. Ernikka niviarsiaqqanoortut nukappiaqqanoortullu pileruttormatikkit niviarsiaqqat kisiisa nujakkaajunerartalermatigit oqaluuppakka uummaa, taxi, ataa taxi nujakkaajunikuupput. Taama 60-ikaat piarsikkunni ataataga, taava meeqqamik angutaat 90-ikkunni aamma nujakkaajunikuugami. Taamaattumik ullutsinni nunarsuarmioqatitta siulittalu nutsat takissusaat naapertorlugu inoqatitik nalilersortarsimanngimatikkik kinaluunniit qanorsuaq isikkoqarsinnaatitaanera angerlarsimaffitsinni naqissusertaratsigu. Taamaattumik qinigaaffiup matumani 1. juli assigiinngissitsinnginnissaq pillugu inatsiseqalerpugut tulluusimaarutigeraarnera Matumani eqqaarusuppara. Nunarsuarmioqatitta allaanerunerat tunngavigalugu immikkoortiterisinnaannginnerput naqissuserparput. Innuttaasut tamarmik atorfissaqartippagut suleqatigiittariaqarpugullu. Innuttaasut nunarpullu inerisassagutsigit sikkeqartillugillu kinaassutsit suiaassutsit suminngaanneerfiit upperisat innarluutigisat innorluutigisat oqaatsitit uatsituullu innerit innginnerilluunniit aallaavigalugit nalilersorsinnaanngikkigut Inuit Ataqatigiinniit naleqartitaannut ilaajuaannarsimavut. Tamatta naligiippugut, ataqatigiissaagut, innuttaasullu tamat ilaserissallugit suleqatigalugit tusaaniarlugit peqatigissagillu Inuit Ataqatigiinninngaanniit naleqartitarilluinnarparput. Inuit Ataqatigiit ilisarnaatigaat Ulu aamma Tuukkaq. Arnaaguit, angutaaguit, imminulluunniit qanoq isigigaluarnersutit Inuit Ataqatigiinni, inuiaqatigiinni inissaqarputit pisariaqartippatsigillu. Immitsinnut ima pisariaqartitsigaagut immitsinnut inissaqartittuartariaqarluta. Inuit Ataqatigiit Inatsisartut gruppianni siulittaasutut suliassaraara ulluinnarni qinikkat ataatsimoortinnissaat, kaammattornissaat, ataqatigiissarnissaallu, saniatigut Inuit Ataqatigiit naleqartitaat suliniutaat pingaarnersiuinissarlu suliassama ilagisarpaat. Pingaartippara kaammattoqatigiinnissaq, oqaloqatigiissinnaanissaq, naapeqatigiissinnaanissaq, partiillu naleqartitaasa ersersittuarnissaat sulissutigisarnissaallu minnerunngitsumik partiip siulittaasuata Múte Bourup Egedep siunnerfigisai oqariartuutigisaalu ersersittuarnissaat ataqqisarnissaallu. Naa Múte. Taamaattumik Múte qujanaq siulittaasutut sullarinnernut tunniusimanernullu suleqatigiinnittalu ingerlateqqinnissaanut qilanaarpunga. Arsaartaatilaarniartigu, Múte. Aajuna. Isik qiviassamaaraluarakku tammarak. Inuit Ataqatigiinniit naleqartitatta ilisarnaatittalu ilagaat nunarsuarmioqataasugut. Issittoq, sillimaniarneq, nunami oqartussaaneq, peqqinnissaqarfik, meeqqerisut, utoqqarnik sullissisut, silap pissusaata allanngoriartornera, eqqisseqatigiinneq, innuttaasut, aningaasaatilissuit, sulisut, pissaaleqisut, suliffiutillit, aalisartut, innarluutillit, meeqqat, inuusuttut, danskisut, kalaallisut, allamiusulluunniit oqaasillit, utoqqaalluunniit pineqarmata qinigaasugut tamat sullittussaavagut, sullinnissaannullu pisussaatitaavugut. Nunanut allanut periusissiap atsiukkatta Inuit Ataqatigiinniit timitalernissaat suleqataaffiginissaannullu piareersimavugut, nipittalu inuiattut ersarissartuarnissaa pingaartillugu tamanna naammassissavarput. Nammaqatigiinneq kikkunnut tamanut periarfissiivoq. Meeraagama tusartuarpara nammaqatigiinneq. Paasivara qanoq tunngaviulluinnarlunilu uannut pingaartiginnera. Aamma Inuit Ataqatigiinni. Inuuffigisatsinni assigiinngitsunik inuuniarnikkut atugaqarpugut. Inuit Ataqatigiinni aqqutissiueqataasussaagut meeqqatta atuartitaanerisa ilinniartitaanerisalu pisinnaaffigiuarnissaannut. Nammaqatigiinnermut tamanna tunngiuvoq. Kikkut tamarmik naligiimmik periarfissaqassapput, taannalu pisinnaavoq aatsaat nammaqatigiinnikkut. Nunaqqatigiit akornatsinni inuuniarnikkut assoroortoqarpoq, aamma inuuniarnikkut isertitaqartoqqussuseq eqqarsaatigalugu assigiinngissuseq annertuallaarpoq. Qunneq assigiinngisitsivoq annertusiartussanngippat inuiaqatigiit pisuussutaat ingerlataallu tamarmik anguniakkamut tamatumunna suleqataasariaqarput. Naligiinngippallaamik inuuniarnikkut atugaqarnerput allanngortissinnaavarput aatsaat agguaqatigiinnikkut nammaqatigiinnikkullu. Qinigaaffik manna aatsaat nunarput taama ersaritsigisumik naligiinnerup iliuuseqarfigineqarnissaanut naalakkersuinikkut alloriartoqarpoq. Tunngaviusumik inuit isertitaat tunngavigalugit aaqqissuusseqqinneq pissakinnerusunut sulisartunut akunnattumillu isertitalinnut asattuussisoq Inatsisartutigut tunngavissai ukiaru Inatsisartuni suliarissavagut. Inuiaqatigiinni qimoqataassaagut sulisartuunerullu inummut pissarsisitsinera aamma nunatsinnut tussaaq. Suliaq pissanganartoq siuttuutitaqarnitsinnut takutitarput peqataaffigissavarput. Oqartussaaneq inuiannik nunarsuarmioqatitsinnik tamanik suleqateqarsinnaanitsinnik qitiuvoq. Issittormiuugatta Issittoq kisiat isummerfigisinnaanngilarput, Issittorlu kisitta piginngilarput. Aamma nunarsuarmioqatitta soqutigisarimmatigut soqutigisareqatigiittariaqarattalu immitsinnut attuumassuteqarpugut, immitsinnullu pisariaqartippugut. Oqaloqatigiinneq, naapeqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaartipparput. Pisimasut qitiutinngikkaluarlugit pisussat piumaartussat pisinnaasullu sillimaffigalugit eqqumaffigisussaavagut. Taamaammat kisitta pineqanngilagut. Nunarsuarmiut tamarmik pineqarput. Ataatsimullu akaareqatigiilluta suleqatigiissutigissagigut Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut. Tassa Inuit Ataqatigiit ilisarnaataat. Assammik isaassineq, assannillu isaassisut suleqatigissagigut. Aporfiit kisiisa isiginiarnagit isumaqatigiissutigisinnaassavagut aammalu avitseqatigiiffigisinnaasagut isiginiassavagut. Nunarsuarmioqataanerput SoMe inuit attaveqatigiittarfii aqqutigalugit annertusiartormat aammali nunarsuup ammalortuutillugu pissutsit atuutsinneqartut tamanut sunniuteqartuassammata suleqatigiinneq aatsaat taama pingaaruteqartigaa. Avammut kiinnersinnaanerput kimuugaluarnersoq inoqatigut naligiissut ataqqeqatigiissutut naligisutut ataatsimoorluta pisariaqaratsigit Inuit Ataqatigiinniit sulissutigiuassavagut. Qanorsuaq ikitsigigaluarpata, amerlatigigaluarpata Inuit Ataqatigiinniit suleqatiserigaatsigit. Eqqarsartaatsikkut kinaassusersiorluta sulisinnaanngilagut. Nelson Mandela Sydafrikami namminersulivinnissartik 1900-qarallarmat anguniartillugu USA-p mianerisassatut quliusuni inunni Nelson Mandela allassimatissimavaat. Aali namminersornermik naligiinnermullu ujartuisoq. Kalaallit Nunaata namminersorneq anguniartillugu ilutsinni avatitsinniluunniit akerleriiffissarsiorluni aallarniisinnaanngilaq. Nunap inerisarnerani sorsunnerup nalaani ataatsimoornissarput aatsaat taama pisariaqartigaa. Nunatut namminiilerniarutta immikkoortiteraluta aallarniisinnaanngilagut assammilli isaassillugit tatiginilluta avammut alakkartertariaqarpugut. Namminiilivinneq nunanik allanik suleqateqarsinnaanikkut pissaaq. 1970-ikkunnili Inuit Ataqatigiit aallarnisaleruttormalli pingaartitavut nunamut imartatsinnut aatsitassatsinnut inuiattut naligiissutut nunanut allanut oqartussaaneq pingaartitarisimasagut suli pingaartippagut. Sorsunnerilli sillimaniarnerup silap pissusaata allanngoriartorneranut atatillugu inuit qimarnguttut nunarsuarmi pisut piviusuulersitillugit ataqatigiinneq aatsaat taama pingaaruteqartigaaq, utikajaarpara kisianni pingaaruteqarami. Aatsaat taama pingaartigaaq. Namminersorluta oqartussaanitta 2009-mili allinerata kingorna annoraatta mikigileriartornera erseraluttuarpoq. Sapinngilagut nammineersinnaavugut, sulisinnaavugut, sulisariaqarpugullu nammaqatigiilluta siunissamut ineriartornissatsinnut. Namminersulivinnerup kissaatigineqaraluttuinnarnerisa ilagaat eqaallisarnissarput. Taamaattumik peqatigiiffinnut ilaasortaaffigereerikkatsinnut nunat avannarliit, nunat avannarliit killiit siunnersuisoqatigiiffiinut, Issittumi siunnersuisoqatigiiffiit naalagaaffeqatitsinnut, Parisimi isumaqatigiissummut nunanullu allanut oqaloqataaffigisinnaasagut tamarmik suleqataaffigalugillu peqataaffigisariaqarnerput annertusiartorpoq. Issittumut periusissiap saqqummersinnerani aamma oqariartuutitta ilagaat nunanik allanik naligiissugut ataqqeqatigiilluta sulinissarput. Nunanut allanut oqariartuuterput pituttuimmat sulerusussuseqartariaqarpoq tunniusimallata. Tunniusimaneq Inuit Ataqatigiinni qinikkatut sulissagaanni partiip anguniagai ataqqilluinnarlugit ilumoorfigalugillu sulerusussuseqarluni suliassat ataatsimiinnissat ataqatigiissaarinissallu ataavartumik aalajaalluni pisariaqarluinnarput. Partiimullu tunniusimanissat ukioq naallugu pisariaqarmat suliassap annertussusaa ilisimaaralugulu ataqqilluinnarlugu sulinissaq pisariaqarpoq. Inuit Ataqatigiit salliusariaqarpugut diplomatiskimik suleqatigiiffissatsinni ujartuisutut, assannillu isaassisutut, inussiarnersumillu kiinneriaaseqarluta siunissamut appakaattariaqarpugut. Taamaattumik ikinngutit. Ikinngutiserisagullu nunaqqativut oqariartorfigerusuppassi. Inuit Ataqatigiinniit piareersimavugut nunatta iluani aningaasaqarnikkut napparsimaveqarnikkut nunanut allanut periusissianik aaqqissuusseqqinnernut suliavut pileruttormata pisariaqarmatalu suliavut qinigaaffiup tulliani nangissallugit. Tusagassiuutitigut napparsimaveqarfitsigut aatsitassanut aalisarnikkut mingutsitsinngitsumillu siunissamik pilersitsinissamut suleqatiserinnillaqqinnissaat aatsaat taama pisariaqartigaaq. Naggatiutigalugu oqaatigerusuppara Inuit Ataqatigiit suleriaaserput suleqatiseriaaserpullu ilisarnaasiullugu upernaamut qinersinissatsinnit piareersaleruttornitsinni taakkartoriikkakka eqqaamaqqullugit taamatullu oqaaseqarninnut Inuit Ataqatigiinni Mutsip talerpiata tungaanut issiarusullunga sassarama. Qujanaq oqaaseqartissinnaagassinga. Pipaluk Lynge, saqqummiussannut qujanaq. Maanna isumasioqatigiinneq ullaatungaa periuserput atorlugu ingerlallugu aallartissuugut. Tassa Pipaluup aamma saqqummiussaani isumaqarpunga ersarissorujussuusoq, pingaartitat, naleqartitat, eqqartorneqartut, angerlarsimaffimmi, suliffimmi, nunarsuarmioqataasutut, nunaqqatigiittut, naleqartitat, qanoq isigineritit assut ersaripput. Aammalumi malittarisassassinni ersarissumik allassimasoqarpoq. Assersuutigalugu ataqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq, naligiinneq, tamakku oqaatsit atorneqarmata. Unalu aamma immikkut maluginianngitsuunngilara Pipaluup saqqummiussaani anguniakkat ataqqilluinnarlugit tunniusimanissaq aamma taanna oqariartuutigimmagu. Taamaammat oqaaseqarusuttunut mikrofoni ammarpara. Nappaallattaassuusi pisarnissitut. Ataqatigeeqarfiit ullaartut immaqa siulliukkutsigit sumiiffinni ataasiakkaani aallartitaasut oqaaseqaqqaarniarlik, kina siulliorusunnerpoq. Jens Ole nappaavit? Aap, Jens Ole. Aatsaat. Jens Ole Nathanielsen, illit siullioriaruit takanna. Qujanaq oqaatsernut. Taavalu aamma eqqaalaarusuppara ippassaq tusarnaarninni, Aqqalu Lynge oqaaseqarfigisaa assut aamma uanga tusarnaarakkit aamma soqutigalugit. Nunarsuarmioqataaneq qanorluunniit piumanngitsigigaluarani tassa taannaavoq nunarsuarmioqataasariaqaratta Issittumiikkatta. Aamma nunap pissaanilissuit akornanniilluta. Taava uggorisarpara ilaannikkut misigissutsit atorlugit, namminersulivinnissaq, namminiilivinnissaq taanna eqqartorneqaleraangat, allat oqartuarluni immaqa ukiut marlunngui qaangiuppata pisinnaassasoq. Eqqartorneqanngisaannartorlu tassa. Unaavoq aamma massakkut, assersuutigalugu, bloktilskud atorlugit aamma taperneqartarnerput, annertuumik aningaasatigut pisariaqartitsinerput ingerlatsinerput, qanoq taarserniarneqassanersoq. Tassami pissutsit massakkut eqqartortarpugut, aatsaannguaq nunaqarfinni pillugu eqqartuigatta qanoq oqariartorpugut. Akissaqarfigisassaqarpassuagut nunatsinni eqqartorpagut. Tamakkua pitsaanerulissanersut siulittoruminaalluinnarput taamannak aqagu uaguusaannannguamik oqalussagaanni. Eqqortuusoraara nunarsuarmi pissaanilissuit akornanniissagaanni tassa aamma piviusumik eqqarsartariaqartoq. Aamma taanna neriuppunga Inuit Ataqatigiit tassa naleqartitarissagaat, pinngitsoorneqarsinnaanngilaq avaqqunneqarsinnaananilu. Ukiut arfineq-pingasut matuma siorna naluara eqqaamanerissi, suna tamarmi attaveerutillarmat. Internet qamikkaangat. Suna tamarmi sorsuttoqaleraangat. Immakkut angallannermi umiarsuit kivisinneqartartut. Qanorluunniit eqqarsaraluartut sunaluunniit tatigalugu bankit matusinnaasut. Pissutsit taamaannerini Issittumiilluta nuna avannarpiarsuani piviusorsiortariaqavippugut. Taamaammat taanna naleqartitatsinnut namminersulivinnissamut oqalunnissamut aamma pingaartutut toqqammaviusutullu eqqarsarfigisariaqarparput. Taannaannannguaruna, qujanaq. Jens Ole Nathanielsen, qujanaq. Taava tullinnguutissooq Agathe Fontain, takanna. Mikrofoni aana. Qujanaq. Pipaluk qujanaq saqqummiussannut, uanga aamma pingaartitatsinnut ilanngullugu eqqaarusuppara uanga Inuit Ataqatigiinngorninnut peqqutaatitara aamma pinaveersaartitsinermik sulineq taanna pingaartitutut isigigakku pingaartitatsillu aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilaasuaannartuusoq. Sutigut tamatigut pinaveersaartitsineq taanna pingaartitarigipput. Taava ersarissassagippu aamma pissakinnerusunik illersuinerput. Akileraarutit kisiat pinngikkaluarlugu aamma allatigut pissakinnerusunik illersuinerput taanna ersertittuaannassasoq. Kulturikkut eriagisaqarnerput taanna aamma pingaartitaraarput, taamaammat sugaangatta sutigut tamatigut kulturerta arlaatigut eqqaaffigineqarnissaa eqqaamasassagatsigu. Meeqqat taakku pingaartitarigatsigit, meeqqat pitsaanerpaamik atugassaqarnissaat tassaniittoq aamma. Taavalu inuup nammineq peqqissuunissaminnut akisussaaffeqarnera aamma pingaartitarivarput, tassuunakkut ilanngunneqarnissaa kissaatigalugu. Kiisalu politikkikkut sulinermi allanik suleqateqarsinnaaneq, kikkunnilluunniit suleqateqarsinnaaneq, taanna aamma ilisarnaatigigatsigu amerlasuutigut naapissinneqarsinnaanngitsutut isikkullit naapititsisinnaanermik kinguneqartitsisarnera Inuit Ataqatigiit akuugaangata taanna ilanngunneqassasoq. Taakkuugallarput. Agathe Fontain, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Aqqalukkuluk Fontain. Qujanaq. Inuusuttut Ataqatigiinniit eqqaasitsissutilaarusupparput aamma naleqartitat pingaartitallu eqqartornerani ingammik nunarsuarmioqataaneq. Inuusuttut Ataqatigiinninngaanniit pingaartitarigatsigu tamanna. Aprilimi unalu qaammat aallartimmat Danmarkimiippugut. Aprilimi inuusuttut socialistit avannaani Sverigemiittut minillugit ataatsimut naapeqatigiippugut, tassanilu sila allanngoriartornera eqqartoqatigiillugu. Nunarsuarmioqataanermi pingaartitat naleqartitallu eqqarsaatigalugit ersarittorujussuuvoq Inuusuttut Ataqatigiinniit allallu inuusuttut avannaaninngaanneersut naapiffissanik ulikkaartugut. Naak kulturikkut allaanerussuteqaraluarluta naleqartitagut amerlatigut naapiffissaqarput. Taamaammat aamma maani pingaartipparput eqqaasissallugu naleqartitat pingaartitallu eqqartorneqartillugit. Aamma ullutsinnut Inuit Ataqatigiit tulluarsartariaqartarnissaat pingaaruteqartoq. Naleqartitagut pingaartitagullu ullutsinni inuusuttunut tunniussassatsinnut ukua naleqartitat pingaartitallu ingerlateqqitassat. Aamma soqutiginarsarneqartariaqarmata inuusuttunut siunissaq qulakkeerneqarniarpat. Qujanaq. Aqqalukkuluk Fontain, qujanaq. Tullinnguuppoq Bent Christiansen. Qujanaq. Tikikkusutakka qulequttat marluupput. Piujuartitsineq aammalu nukissiuutinik mingutsitsisunngitsunimmi atuinermi sammiviit. Kingullermik Future Greenlandimi ataatsimeersuarnermi piujuartitsineq oqaaseq atitoorujunngorlunga aatsaat taama tigussaatigisumik nunatsinni tulluuttumi oqaasertalerneqarpoq ilaatigut aamma siulittaasutsinni. Piujuartitsinermi qulakkiigassatta ilagimmassuk aamma nunaqarfippassuagut inooriaatsitsinnut tunngaveqarlutik, piniakkanillu sumiiffiinik malinnittuunermi aallaaveqartumik tunngavissinneqarsimasut. Tassa siullertut piujuartitassatta ilaat. Tassa inooriaatsigut inuillu sumi najugaqarnerini aamma ataqqinnilluni ineriartortitsineq. Taanna pingaartorujussuartut ukiut makkunani isigivara. Aamma nuttarneq piugaluartoq nalinginnaasumik ilinniariarnerit allallu eqqarsaatigalugu kisianni qulakkiigassarivarput aamma nunaqarfinni sullissinerit assigiinngitsut piujuartitsinerup iluani aamma qissimitassaammat. Nukissiuutit mingutsitsinngitsut eqqartornerani ilaatigut Paris-aftale taaneqarsinnaavoq. Kisianni ilummut ilitsinnut qiviarutta. Illoqarfinni erngup nukissiuuteqarfiusuni oliefarvimi atuivugut akikinnerummat. Tassuuna periusitigut aamma tulluussagassanngorsimapput. Erngup nukingaanut nukissiuuteqarumalluta milliarditikkaanni 100 millionilikkaanni atuisimagutta aamma qulakkiissuarput uagut nammineerluta uanga atuisutut. Aamma taassuma nukiup atornissaanut aaqqissuussaanerput tulluussarsimasariaqartoq. Partiitut aamma qissimittakkagut akissaateqarnerusut ilaanni pulaarniarlugit eqqarsartarnitsinni qanoq ililluta qulakkeerniassavugut aamma taakkua erngup nukingaani nukissiummik atuiniassaat aqqutissiuunneqassasoq. Massakkut biilerpassuaqarpoq illoqarfinni nukissiuuteqarfiusuni, erngup nukissiuuteqarfiusuni innaallagissamik atuisuusut. Qanoq ililluta taakku atuinerat soqutigilarsassuarput. Illuanili nunaqarfinni isorliunerusunilu akit qaffasippallaarnerini aamma nunaqarfinni tunngasuni nerikkini saqqummiussaanut attuumalluinnartumi. Qanoq ililluta innaallagiaq aamma akikinnerusoq qulakkeerniassavarput. Tassani aamma pisortat ingerlatsiviit aamma pineqarput. Illullu ataasiakkaat aamma innaallagissamik atuinermikkut annikinnerusumik aningaasartuuteqarsinnaanissaat aamma tikinneqarsinnaalluni. Taamaattumik nukissiuutit mingutsitsisuunngitsuni tigussaanerusumik aamma siuariartornissarput aqqutissiorneqartariaqarpoq. Nunarsuarmi ingerlaat tassunga sammipput. Tassuunalu uagut nunatsinni suli inooriaatsitsinnut tulluunnerusumik aqqutissiuisariaqarpugut. Qujan. Bent Kristiansen, qujanaq. Taava Ane Hansen. Qujanaq, saqqummiussaq Pipaluk naaguna. Soqutiginartumut. Sorpassuit tikeriarakkit uangaana siunissaq eqqarsaatigalugu ullaap tungaa aamma eqqartukkagut nunaqarfiit inuerukkiartortut taava qanoq, illoqarfiit minnerusut isorliunerusullu aamma inuerukkiartortut tamarmillu illoqarfinnut anginerusunut illoqarfissuarnut nutsertut. Taanna massakkut piugamik nunarsuarmi tamani aamma. Uffa ullumikkut periarfissaq nutaaq saqqummernikuusoq suminngaanniillugu sulisinnaaneq eqqarsaatigalugu qarasaasiarsorlutik sulisorpassuit eqqarsaatigalugit, nunaqarfimmi sumiluunniit atorfissaqarsinnaalernikuugaluarpugut qarasaasiaq aqqutigalugu sulisussatsinnik. Aamma taanna misilillattaalereerparput, ippinnanngilaq nunaqqatiginagu ullut tamaasa isigalugu, suleqatigisinnaallugu aamma qarasaasiaq aqqutigalugu suleqatigisinnaallugu. Nunaqarfiit piujuarnissaanik eqqarsaraanni aamma siunissami suliffiit sumiinnissaanik piumasaqaatit aamma immaqa nalilersoqqinneqarsinnaapput. Massakkut immaqa Savalimmiormiut aamma paasisakka malillugit muterisorujussuuaat tamakku ilinniarluarsimasortatik, nunarsuarmi sumiikkaluaraangataluunniit atorfinitsisinnaallugit, ungasianinngaanniit sulisoralugit qarasaasiaq aqqutigalugu. Taanna ajornarunnarnikuuvoq. Taava aamma ullaap tungaa eqqartorneqartut nunaqarfimmi pissusilersuutigineqartartut akuerineqarsinnaanngitsut, kinguaassiuutitigut killissamik qaangiinerit taavalu aamma arnani immaqa pitsaanngitsumik iliuuseqartarnerit, naqisimanninnerit assigiinngitsut. Taakkua aamma iliuuseqarfigineqarsinnaapput, oqarluni akuerinngilarput pissutsit imaannerit, akuerinngilarput qinngasaarinerup meeqqat akornanni taama annertusigimmat, akuerinngilarput inersimasut akornanni akerariilluni imminnut qinngasaarunneq ima ingasatsigimmat. Uagut-una maani kommunimi aamma soqutiginartuni sulianik aallartitsisartugut. Siornaakkunni angutit statistik malillugu tassa parnaarussaasartut, imminortartut, angutit inuusuttut amerlanerummata, angutit qanoq ilillugit inunnut isumaginninnikkut tunngatillugu angusinnaanerigut oqallisigalugu nassaarigatsigu, angutivik, suliniuk angutivik. Angutit ilaat allatut qisuariaateqartaramik. Taamaammat sooq angutit nuannaartunartut aamma qamuuna naalliuuteqarsinnaanerit takusinniarlugit angutit atorfinilluarsimasut angalatsikkatsigit. Aliikkusersuiteriarlugit, aliikkusersuisinnaasortai, taava saqqummiisillugit aamma uagut ima atugaqarnikuuvugut. Taanna assorujussuaq iluaqutaagami ingammik nunaqarfinni angutinut sukannisaarniartuusartunut ammaalluni. Taava massakkut suliniut taanna ingerlateqqinnikuuarput, sumiikkaluaraanniluunniit, nunaqarfimmiikkaanni, illoqarfimmi allamiikkaanni, qarasaasiaq atorlugu tarnip pissusaanik ilisimasalimmik katsorsarsinnaaneq. Tassa nunaqarfiit tamarmik periarfissamik tassannga massakkut ikkussuiffigineqarput, sukkulluunniit tassa soorunami isumaqatigiissuteqarlutik tarnip pissusaanik psykologinik oqaloqateqarsinnaallutik iluaqutigisaminnik. Aamma suliniut Inooqat ingerlatarput taanna, qanoq oqassuunga qallunaatut immaqa mentaliseringimik taallugu pissutsit akuerineqarsinnaasanngitsut nunaqqatigiit iluanni soorlu oqaatsit killeqanngitsut kisianni inunnik allanik annersitsisartut, sivisutigisumik akerariinnermik pilersitsisartut, inuit avissaartuunneramik pilersitsisartut, taakkua suliniuteqarfigivagut soqutiginartupilussuarmik. Ila tamakkua nukittorsarniarutta inuiattut aamma sanngeequtigut tamakku qangali nammatagut peerniarlugit iliuuseqartariaqaratta. Tassaanngillarlu. Yes, Ane Hansen, qujanaq. Tullinnguuppoq Ludvig Larsen. Aap, Pipaluk saqqummiussamut qujanaq. Tassa uanga meeraallunga oqarpunga atassutaallunga, ataataga atassutaagami. Atassutikkut aaqqissuussaat tamanna peqataajuaannaavillugu, susoqarnera tamaasa atassuttassaat Atassut. Kisianni inuusuttunngaaruma nammineq eqqarsarsinnaanngorlugu paasivara atassutaananga. Tassa ukua naleqartitat uani saqqummiussuunneqartut taakkua pisuullutik uani massakkut issiavunga. Taakkualu uunga upperaakka, aamma ingerlateqqikkusuppakka allanut siammarusuppakka. Taamaattumik naleqartitagut taakkua pingaarutilerujussuupput. Maani nunatsinni inuiaqatigiinnut tamanut ilumoorluinnarputit qunneq atugarissaartut atugorliortullu akornanniittoq allanngortuunersimavoq ukiut qulikkaani kingullermi. Massakkullu immaqa annertuallaaleriartortutut allaat isikkoqarluni. Taamaammat qujanartorujussuuvoq ukiuni taaminngaanniit aningaasarsiakinnerit akunnattumillu isertitalinnut malunnaatilimmik iliuuseqartoqarnissaanut inatsisartutigut aaqqiissutissamik siunnersuuteqartoqarnera piviusunngornikuugami. Taamaammat taanna qujamusunnartorujussuuvoq. Nunatsinni innuttaasuusugut tamatta kikkuugutta, suiaagutta, qallunaajugutta, amerikkarmiuugutta, nunatsinni najugaqartut tamarmik tamatta assigiimmik pisinnaatitaaffeqartariaqarpugut, tamatta naligiikkatta. Aamma ippassaq Aqqaluup Katersortarfimmi immaqa saqqummiussaani immaqa taanna pingaartitatta qiterpiaa tassaasoq nunarput uagut nammineq aquttariaqarparput. Pisuussutigut nammineq pigisariaqarpagut, tamaasa aquttariaqarpagut, allaninngaanniit tiguneqassanngillat naalakkersorneqaratillu, uagut kiffaanngissuseqarluta taanna nunatsinni aquttuaannaavittariaqarparput siunissami. Taakkua saniatigut aamma nunarsuarmioqataanitta iluani aamma immaqa oqaatigineqartut ilumoorluinnaqqissaarput allanik suleqateqarnissaq pisarialerujussuuvoq aamma. Amerikkarmiuuppata, Europamiuuppata, suleqatigisinnaasugut suleqatigisariaqarpagut. Tassa pissaanilissuit akornanni qeqqaniikkatta. Uagut sakkutooqaata illersorsinnaanata. Taamaattumik namminersorneq pillugit natsimmi paragraf 21 aktiverneqaraluttuartup pilernerani. Ukiarulu aktiverneqarnissaanut oqarutta aktiverneqariarpat sulineq aallartittussaagami namminiilivinnissamut aqqut unitsissinnaanngisarput. Tassanilu isumaqatiginninniarnissaq imaannaanngitsoq ingerlanneqartussaapput. Taamaammat allanik suleqateqarnissaq pingaarutilerujussuuvoq uani, kisianni pingaarnerpaaq uagut nunatsinni inuiaqatigiit naleqartitatta taakkua ukiut tamaasa atorlugit ingerlanneqartuaannarnissaat taanna suliariuaannaavittariaqarparput. Qujanaq. Ludvig Larsen, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Mikissuk Thomassen. Naleqartitanik eqqartuinissinni eqqartukkasi tupinnanngitsumik siammaseqaat. Mikissuk, takanna. Qujanaq, qujanarlu Pipa saqqummiininnik. Uani naleqartitanut tunngasut, immaqa siullermik immaqa eqqaasinnaavara nammineerlunga oqaatsikka atortaraluarnikuuakka, Inatsisartunut ilaasortanngoqqammerlunga. Kisianni paatsoorneqartarnera pillugu taakitaamiusut oqaluttariaqartarpunga. Soorunami paasinnittunik ilaqartarpugut kisianni paatsoorneqannginnissaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Naleqartitat inooriaaserlu immaqa aamma eqqaasinnaavarput, inoqarfiit, mikisuninngaanneersuulluni illoqarfissuarmut pigaanni inooriaaseq assigiinngitsorujussuuvoq. Inoqarfinni, piniartoqarfinni peroriartortuulluni, pilisarnerit oqaatsit aamma pingaartinneqartorujussuupput. Taavalu pilisarnerit uku immaqa itinerusumik pulaffigissagukkit, killilersuineq annertuvoq piulermat pilisarnerit aamma ikileriarnikuupput, pilisarnerillu aamma killeqaleriartornikuupput. Taamaammat inooriaatsiminnik pingaartitsisuusut ukua atorluaaniartarnera aamma tassaniippoq, namminneerlutik qangatut pileriaasertik malillugu piliniartarnera ilaatigut ajornarkusoortarpoq, peqqutit assigiinngissinnaasarput, piniariarfiup nalaani silami eqqorneqarlutik iluatsinngitsooriataarsinnaasarput taavalu apeqqutaalluni aqqutissat taavalu angallatinut tunngasut atugassat aamma apeqqutaallutik. Kisianni inooriaaseq immaqa illoqarfimmiit illoqarfimmut, nunaqarfimmiit inoqarfinniit inoqarfinnut assigiinngitsorujussuupput. Taakkuupput aamma eriagisassavut, iluatigisassavut, kinguaatsinut ingerlateqqitassagut. Inooriaaseq ilaatigut maluginiartarpara inooriaasiit assigiinngissusaat pillugit, oqaatsit assigiinngissusaat pillugit, ilaatigut tusaasinnaasarpakka meeqqanik allaat taanna nuanninngitsumik iliuuseqarfigineqartartoq. Inuusuttunut, ilinniariartortunut, taakkuupput aamma sulissutigisassavut immikkoortitsisoqannginnissaa nunatsinni. Taanna aamma ersarittarpoq avannaaninngaanniit kujavaraanni. Soorunami taakku akueriminaatsuupput taamatut iliuuseqartarnerit allatigullu qisuariarfigineqarlutik oqaatsillu sakkortuut ilaatigut tusarsinnaasarpagut. Taamaammat nammineq naleqartitagut taakku immitsinnut ataqqinissarput, paaseqatigiinnissarput, suleqatigiinnissarput pingaaruteqartorujussuuvoq, soorlu Pipa oqaatigereeraa qanoq ikkaluaruttaluunniit immitsinnut paaseqatigiinnissaq ikioqatigiinnissarlu. Taavalu uani inoqarfinni aamma oqaatsit pingaarutilerujussuupput, paasineqarnissara aamma oqaatsikka atorlugit kissaatigisaraluarpara soorunami kisianni taanna eqquussinnaaneq ajorpoq. Ilanngukkusuppara una, Pipap saqqummiinermini aamma eqqaavaa nunarsuarmioqataavugut, nunarsuarmut alikkaamasussaavugut, taanna aamma pingaaruteqartuuvoq. Taanna eqqaalaarusuppara soorlu uagut akilinerminni taasarpagut akitsinniittut naggueqatigut akilinerminni taasarpagut. Taakkuupput aamma ukiorpassuarni ukiut kingulliit, qangalili meeraanitsinni qaatuppunga, paarlaasseqatigiinnikkut uagut Qaanaarmiullu Akilinermiullu paarlaasseqatigiittarluta, ilaqutariissuseq aamma tassaniikkami. Taava ilaqutaqarpugut taavani, aamma siuaasaqarpugut, taava paarlaasseqatigiinnerit ileqquunikuupput, ukiut tamaasa ingerlanneqartarnikuupput. Taavalu mittarfiit makkua pileruttornerata kingorna ukiut tamaasajunnaarnikuupput. Iqalunnut akianut tikeraassagutta Qaanaaminngaanniit Nuukkooqqaarluta massakkut tikeraarsinnaavugut. Kisianni qujanartumik massakkut aaqqissuussinerit ingerlasarput nammineq suleqatigiillutik taava mittarfiit ukiut tamaasa ingerlanneqarsinnaagaluartuni halvanden timeinnaq Qaanaaminngaanniit toqqaannarsinnaagami taakunga ila Upernavittut assigipajaarpaat imaluunniit ungasinneruvoq Upernavik. Tamakkua aamma pingaaruteqartorujussuugut ilaqutariissuserput pitsanngorsassagutsigit aamma angallannikkut pitsanngorsaanerit annertunerusariaqarput. Avitseqatigiissinnaanerit kulturitsinnut assingusunik inooriaaseqarpugut, taamaammat naleqartitavut taakkua nunarsuarmut alikkaamanerput aamma annertusaaffiginissaa aamma pingaaruteqarpoq. Taavalu oqaatsitta inooriaasittalu imminnut ataqqinissaa. Qujan. Mikissuk, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Edvard Aronsen. Takanna. Ja, qujanaq. Pipaluk aamma saqqummiussaanut qujanarujussuaq. Aap, naleqartitavut. Avannaaninngaanniit, maanga illoqarfinnut pilluni ilaatigut tupigusuallannartarpoq qanoq qimataaqqatiginerput takugaanni ineriartornikkut. Kisianni uagut Kullorsuarmi soorlu tassa sisamat uuttuulluta usornakkunneqaagut minihalleqarluta, atuartuutigut Upernavimmi kollegiariartunngikkaluarlutik Kullorsuarmiuuginnarlutik atuarnerminni naammassinnitsinnaasut ilaa. Tassaniikkut nunaqarfinni allanut usornakkunnartorujussuusarpugut. Neritiginarlunili peqqinnerilannissarput aamma suliniutigiuartuugatsigit, neritiginarluni allani aamma soorlu timersortarfeeqqat imaluunniit kateriffigisinnaasat anginerisut pilersinneqarsinnaanissaat. Tassami oqartarpugut meerartagut siunissaraagut. Ukioq manna ukiut 40-nngortorsiorpakka 1984 nunavut siunissaraat Danmarkimi immiullugu saqqummersikkakku. Inuit Ataqatigiit 45-nngortorsiornerat uangalu 40-nngortorsiornera asuliinnaanngillat. Pattaaniarsinga. Pattaappaat. Ja. Edvard. Kulturikkut inuunitsinni, tassa piorsarsimassutsikkut inuunitsinni, atuakkeertut, erinneertut, taalleertut, kusanartuleertartut, isumaqarpunga aamma oqaasiinnaanngitsumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit suliniarfigisariaqalerigut. Tassa imaappoq qanorluunniit uanga millionæriutinngaluarama anersaakka piitsiguma. Taava aamma pilluarnerpaallunga inuunissara ajornakisuussooq. Ila kalaallit uagut imaluunniit inuit naggueqatigiit ullumikkut ataannarsinnaanitsinnut peqqutaasorujussuuvoq anersaakka nukittoorujussuarmik inuuneqarnerput, inuuneqarsimanerput taamanikkut. Maani ullumikkut ajoraluartumik immaqa teknikkit ineriartornerit qalleriartuligaanni. Taamaammat uanga Piitarli piorsarsimassutsimut tunngasunik suleqatigiillattaasorujuuvugut pingaartumik uani KU-mi tamanut ilaasortaariarani. Taava meerartagut isumaqarpunga assersuutiginngikkukkit sisamanut ukiulik kalaallisut oqarlingaarami iluamilluunniit suli oqalunngilagut kisianni tuluttut oqalupput. Uanga meeraagallaratta taama periarfissaqartitaanngilagut. Avammut attaveqalerneq uanga isumaga naapertorlugu pitsaaqutitaqarluni aamma navianaqutitaqarpoq. Ila oqaatsigut tammariartuinnassanngippat. Ja, isumaqartigaara kulturikkut suliniartartagut annerusumik tapersersornerusariaqalerigut. Aamma Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna timitaliivigisariaqaleripput. Anersaakkut katataagalittuinnarnitta uanga isumaga naapertorlugu sanngiillisikkiartormatigit. Taava kingulliullugu oqaatigerusuppara anguniagaqaqatigiinneq uagut ilisarnaatigivarput. Ila Inuit Ataqatigiinni. Nuannaarutiginerpaarpaasarpara aamma ullaarmani taanna oqaaseq tusarpara. Qanalluunniit ajutsigisumik pineqaraluaraangatta, qanalluunniit akallerisatta sakkattuulaaffigigaluaraangatsigit qungujulluta uagut oqaluussinnaasaratsigu. Kisiartaagunarpugut partiini, imaluunniit kisiartaavugut, kamammik akinngikkaluarlugu naapeqatigiiffissarsiorsinnaaneq. Taanna atorluatsoq siunissami. Suleqatigiinneq avammut nittarsaatissagutsigit, immitsinnut nittarsaatissagutta. Aamma kiinnamik saamasumik kiinnersinnaanerput taanna ingerlattuaannarnissaa pisariaqarpoq. Kisianni sillimaffigisassarput aamma ataaseq eqqaarusuppara. Ukiut 40 qaangiuppata uagut inuiaqatigiit kalaallit ikinnerussuteqalissanngikkutta tamaana inikilliartornerani statistik takereerparput. Ikinnerussuteqalissanngikkutta aamma avataaninngaanniit suliartorluta tikeraartut isumaqarpunga eqqumaffiginerusariaqalerigut. Edvard Aronsen. Qernerataannaavaatigit. Taamaammat sillimmartaarneq, suli sakkatnerusumik anguniagaqarneq taakkunani taasani kingullermi isumaqarpunga Inuit Ataqatigiinni inisseqartittariaqarmat. Imaanngilaq inuluartuugatta, imaanngilaq allanut atorfissaqartitsinnginnatta kisianni inuiaqatigiit uagut immitsinnut illersussagutta aamma maannagaat taanna eqqartulereertariaqarparput. Qujanaq. Edvard Aronsen, qujanaq. Tullinnguuppoq Adam Christensen. Taava tulleriiaarneri ima ikkoqarallarput: Adam Christensen, tulleraa Jørgen Peter Labansen, taavalu Regine N. Bidstrup. Oqaaseqarniartut arlalippassuupput, tulleriiaatissavagut, takanna. Qujanaq, qujanarlu aamma Pipaluk oqaaseqarfigisassanngillugu saqqummiussaanut. Unaana eqqaalaarusukkiga naleqartitagut aamma kulturikkut tunngasut aamma naleqartitatsinni pingaarnertut aamma eqqaaneqartartut. Uanga sammilaarusuppakka ullumikkut siulitta inuinnarnissatsinnut tunngavilersuutigisimasaat tassa iluatsisarsiornerminni atorsimasaat qimusseq taavalu aamma qajaq. Ila. Taakkua maanna anginerusumik unammissutitut imaluunniit timersuutitut nunatsinni atugaapput. Annertunerusumik allamik taakkuninnga ilisarisimannissutigineqarsinnaasunik atorneqanngillat. Avunarsinnaasut qiviaraanni ima eqqaagikku qimutseq suli piniarnermut atorneqartarpoq. Taavalu aamma qajaq. Ila maannakkut aamma atorneqarnera annikilliartuinnarpoq. Taamaattumik una eqqarsaatiginnga taakkua naleqartitatsinni pingaarnerpaat siulitta inuuniarnerminni atornikuusaat immaqa inassutigut arlaatigut illersukkamik aaqqissuullugit oqaluttuaannanngortinnagit kisiannili siunissami takiuaannarsinnaasugut soorlu qimutseq, ninninniaq, taavalu aamma qajaq immaqa qilaloorniaq. Taakkunatigut illersuiffigisinnaasatsinnik soorlu qajaq eqqarsaatigalugu Avanersuarmi immaqa Qimusseriarsuarmi Tunumili Kangiani ilaatigut taaneqartartumi. Taakkunani immaqa piffinni aalajangersimasuni qajaq piniarfimmik inassinik illersukkamik pilersissinikkut immaqa tammatsaaliorneqarsinnaavoq, immaqa ukiut arlalitsivit piniartoq tassani qilaloorniaq immaqa takuneqarsinnaalluni. Ukuaninnga eqqarsaatigalugit soorlu Upernaviup eqqarsaatigigaanni, piniartoq qimutseq ukiut ilaanni nunguunneqartarpoq pisassaanik soorlu umiatsiat, silap ilaatigut issittarnera allanngereernera peqqutaalluni sikisarnera kinguarsimagaangat taava qimutsit nanninik nunguunneqartarput. Taamaattaqartillugu soorunami taakkua tammatsaaliinngisagaluagut nungukkiartuinnassappat immaqa naggataani oqaluttuaannanngorlutik. Taamatut oqaluttuaannanngitsanngippat aamma naleqartitatsinni, pingaartitatsinni aamma taakkua isumaqarpunga uani eqqartukkatsinni aamma ilaatittariaqarigut. Immaqa inuiaqatitsinni mali kalaallinut sivisunerusumik ila takunnissinnaalluta qanoq taanna piniartarnersoq. Taanna pingaartutut uanga oqaatigerusukkiga naleqartitat eqqarsaatigalugit. Eqqarsaatissiissutigerusukkiga. Qujanaq. Paasinarpoq, qujanaq. Adam Christensen. Tullinnguuppoq Jørgen Peter Labansen. Tassa pingaartitat naleqartitallu tigussaasut tigussaanngitsullu. Takanna. Qujanaq. Uanga marlussunik peqarpunga, aappaa naluara massakkut qanoq tulluartiginersoq, tassa nunarsuaqatigiinnitsinni aamma nunarsuup kissatikkiartornerani naalakkersuisoqatigiit suliniutigisaasa ilagivaat nukissiorfiit nutaat pilersinnissaat soorlu Tasersiakkut allallu atorlugit, taakkua nukiit pinngortussat uagut nammineq atornaviannginnatsigit qanoq isillugit nunatsinninngaanniit avammut tuniniarneqarpat. Ammoniakkiliornermi Power-to-X eqqarsaatigalugu imaluunniit qanoq. Taanna naluara arlaata akisinnaassaneraa. Taava aamma Inuit Ataqatigiit naligiissitaaneq imaattoq eqqarsaatigalugu, uagut Inuit Ataqatigiit nutaaliortariaqartutut isigivara, tassa naligiissitaaneq killutungaatigut ullutsinni isigisariaqalernginneripput. Kalaallit inuusuttut katataajartuinnarput inuiaqatigiit Kalaallit Nunaanni. Taakkua annaaneqarneri amerliartortinnginniarlugit angutit inuusuttut naligiissitaanermut iluani qanoq ikorfartussavagut allatulli arnanik katataavallaannginneranut. Ullumikkut allaat malunnarsereerpoq angutit inuusuttut arnaninngaanniit katataasorujorujussuupput. Naligiissitaaneq illuatungaa saatsittariaqalerparput. Qujanaq. Jørgen Peter Labansen, qujanaq. Taava tullinnguuppoq Regina N. Bistrup. Takanna. Ja, qujanaq. Pipaluk aamma saqqummiussarneq qujanaq. Aamma assigiinngitsutigut isimmanna aamma pilersitsivoq aamma eqqarsalersitsilluni. Taava uanga nammaqatigiinnermut tunngatillugu uani oqariartuutigineqartuni naleqartitani aamma eqqarsaatissiissutigisakka ullumi saqqummeereernermi kisianni aamma Aqqalukulullu aamma naappilaarannuk, eqqartuillatsialaarannuk, eqqarsaatigiinnartakkakka ilaanni allatut kisianni taassuma oqariartuutaa malillugu apuussaqalaarusuppunga. Tassa assersuutigiinnarlugu immaqa ineqarfinni mikinerasuni, nunaqarfinni taanngaarunnaarlugit taama taasarpakka. Taava tassani sulisitsisarsiorsimagutta imaluunniit arlaat tungaatigut pilertissamik avataaninngaanneersumik allagarsiuusimagutta. Taava taanna immaqa pinnginnerani, uffa immaqa ineqarfitsinni assigiinngitsunik taamatut sulereertunik peqarluta. Taava immaqa taamatut piginnaasalinnik innersuussinerusinnaagaluartugut ilinniartitaanik imaluunniit arlaatigut pikkorissornikkut siuarsaasoqarnissaanut. Taava taamaalilluni ukua qinersineqartitsinikkut ineqarfinnut minnerunngitsumut tikittartut, imaluunniit suliartortartut. Taava taakkua immaqa ukiut marluk, ataaseq marluk pingasut qaangiuppata aallaqqittussaasut. Taava immaqa ukua uagut nunaqarfitsinni, ineqarfitsinni nunaqqatigut piginnaassallit pikkorissartarnerisigut taava ukiuni arlalinni suliserisinnaallutigit. Soorlu taamaattunik immaqa aamma pilersitsinik pingaartitatsinni aallarniinikkut Inatsisartoqarfik imaluunniit Naalakkersuisoqarfik taakkua arlaatigut suliniutit tassanngaanniit aallartisarneqarnissaat aamma kissaatiginartorujussuanngikkaluarpoq. Oqariartuutigineqartarpoq nunaqarfippassuarni imaluunniit ineqarfinni minnerusuni assersuutitigut imaluunniit assigiinngitsutigut piginnaasalippassuaqaramik. Oqaannartoqartarami piginnaasaatigut nukittorsarneqarniarlik imaluunniit qanoq pineqarniarlik, kinguneqartannginnami kisianni maanna inatsisitigut arlaat tungaatigut aaqqinngilluiffigineqarlutik siuarsaaffigineqarnissaat piviusunngortariaqarpoq. Taavalu aamma ajoraluartumik ullumikkut tarnikkut persittagaanerpassuit ila social mediakkut aamma imaattapput. Taava uani qujanartumik inatsisitigut assigiinngitsutigut aamma pisinnaatitaaffitsigit, pisinnaatitaaffeqalertitaavugut taamaalilluta eqqunngitsumik pineqarluta imaluunniit arlaatigut aamma tunniussisinnaalerluta. Taava sillimaniarnermut tunngatillugu nunatsinni aamma eqqumaffigisariaqarpagut uagut imartatsinniittut isumannaallisaanikkut piginnaasamikkut killillit ilaa nunatsinniimmata. Taamaammat aamma qujanaq ukuuna aamma assigiinngitsutigut sillimaniarnermut tunngasumik aamma oqariartuuffigitikkatta, kisianni aamma pitsaanerusariaqarluni. Regina, qujanaq. Tullinnguuppoq Tobias Bianco. Tassa aamma Pipaluup saqqummiussamini taanna pingaartillugu, tassami oqaatigisaasa ilagerpasippaat sulisutut uunga partiimut suliaqartutut naleqartitat pingaartitallu aamma sammillugit. Takanna Tobias Bianco. Ja, qujanaq. Uanga ingattami kulturimut tunngatillugu eqqaarusuppakka. Piniartorsuit ilaattut pinialeqqaarput apersortiiaama taava piniartusaattartippugut. Taamaammat piniartuissuit ileqqorissut akornanni aallartippunga piniartussat. Taamaammat uanga kulturi pingaartikkakku politikkikkut soqutigisaqalerama Inuit Ataqatigiit toqqarsimavakka. Paasinikuugakku Inuit Ataqatigiit kulturimut ittersuinerpaajusut partiiattaninngaanniit. Eqqaalassarunaaruk piniartuinnaq ileqqorissiipput taava uanga aallartikkama. Uanga puiguttakiarikku suuttarpaartaattua ilami tusinnaanngilaat. Uanga suuttarpaartaattua aataangassua. Taamanili ileqqut taamaatsimavoq. Aamma taqqisinnakkangalammat taamani soorlu qialuat aavat tagiarpagit. Aavammik takisilup pinngitsoornani naakkiaqqaassavaa. Aamma puilip soorunami. Aamma nanit tagiarini pinngitsoornani tagiseqqaartut nannittaassavaa. Attattoqukkaluarpagiliini. Angimiuakka uanga taakkua piniartut taannappili. Taava piniakkanik angilernik agguariaaseq ningertarneq aamma suleqaasannuuppoq aamma. Ileqquissorsuit taakkua uanga angimiinnikuugakku. Taamaammat tupigusuutigineqarpara partiimut Inuit Ataqatigiinni qilersimasutut pigama uanga. Haraldilu suleqatigiikkaajuvugut, Haraldia aamma Alaalaap piniartorsuaammat. Taamaammat suleqaleriaaserput qanikkaajuulerpoq Haraldilu. Taavalu aamma angalariaaserput aamma assigiikkaajuttuni. Soquliilaagatsigit Haraldilu angalaarneq. Taakkua eqqaartugut isumaqarpunga tammatsaaliineq ileqqini. Suli pimooruttugu eqqartaleqqittariaqarpugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Siuttunngoratta tuttuusimaarsimaqaava ittersugaaneq inuiaqatigiinni siammartisut ertitsinnikuummat Kalaallit Nunaanni. Tuttuusimaarnarsimaqaava uannut-ngaanniit. Paasigakku pippalaasiinnaq eqqartorneqaginnartuni Kalaallit Nunaanni tamarmik siammarneqartut. Taatunngaanniit. Tobias Bianco, qujanaq. Taava tullinnguuttussatut allassimavara Gert, kisianni arlaliummata kina maanna nappaasoq, Gertini. Gertini sorla, aamma Møller aamma nappaavoq. Okay, tulleriississavassi. Nielsen siullioriaruni. Takanna. Unaana Pupaluk saqqummiitamini una Ulu Tuukkarlu ilisarnaat ilannguteriarmagu eqqarsaatissikkamiga qujanartumik. Ukiuni makkunani Ulumi atuisinnaasut immaqa amerlavallaarunnaarput. Arnartagut nikanarsarnianngilassi taannaana eqqaalaaginnarina. Aammalu kalaallisuunik sulisinnaasut immaqa aamma ikittuararsuanngorput taamaattumik ullormi atuisoqaleraat Qeqertarsuartut imaluunniit makku inigisatsinni kiiornikut. Ila, angusaqaraangat kalaallisortorpassuit takusarpugut. Taamaattumik Ulu taanna aamma tammattaasanut ilaasariaqaraluarpoq tamatsinnut. Arlaatigut sukkulluunniit immaqa aallartittuarsinnaassagaluarpoq, kalaallisuut taakku oqartarpugut uagut pigut kisianni tassa ajoraluartumik illuatungaatsigut immaqa annorameersoq taarseriartorpaat nunani allaninngaanniit sanaartorlutik. Taamaattumik kissaatiginarpoq assut taakku kamiit assigiinngitsut aammalu kamisat, ja, aammalu annoraat qaqortut imaluunniit kalaallisuut, nammineq uagut kalaallit qangaaniilli immaqa atorsimasaat siulitta. Taakku eqqarsaatigalugit uani ilisarnaatigiinnarnagu aamma anguniartariaqalerparput. Taanna aamma nalitsinni tammattaaneqarnissaa Ulup atorneqarnera sooqqappiarluni, mersorluni allanullu. Taamatut iliorluni assersuutigiinnarsinnaavara Aasiaat Kommunia atorallarmat, Aasiaat Kommunia ikiortigalugu Akunnaami amernik assigiinngitsunik sulisoqaleraluarpoq unnilinerit, tungujorsialinerit taavalu atugassanik piareersitsinerit taavalu sinerissatsinninngaanniit nalunngilara, piniarneqartartut taakkulu sulisut kommunip iluaniikkaluartut imminnut suliatik suliamik akiinik imminnut sooq ingerlatileraluarput kisianni tassa ajoraluartumik kommuni allanngorarnitsinni qaasuitsunngornitsinni tammartut tamakku ilagaat. Taanna uggorasarpara uanga aamma nunaqarfinni suliffissaartitsiniutinut atugaagaluarami. Aammalu sinerissatsinni piniarneqarsinnaanngoraluarnikuupput. Assorsuaq taanna uggornartarpoq. Taamaattumik taanna eqqarsaatigilarput assut, tamanut arlaatigut tammassanngippat tamakku sukkulluunniit aqqutissiuuseqalaartoqarnissaanik. Yes, Gert Nielsen. Taannaannaagallarpoq. Qujanaq. Taava Gert aappaa, Gert Møller. Takanna. Uanga taanna assut eqqarsaatigisarlunga imarsiortuugama nunatta pigisai umiarsuit kalaallit oqaatsigut illersortariaqaleqqapput. Tikisitatta oqaasii massakkut annerusumik atulerneqarnikuupput. Oqaatsigut inatsisitigut pingaarnerpaanngornikuupput, neriuppunga aamma umiarsuarnut nunaqavissullu iluamik atorneqarnerulissasut. Taanna. Yes, Gert, qujanaq. Tullinnguuppoq Aaja Chemnitz. Tassa maluginiarpara aamma eqqartuinissinni kinguaariit pingaartitatut, naleqartitatullu aamma eqqartugaat soorunami assigiinngiiaarput Pippaluup saqqummiussaa eqqarsaatigalugu kisianni ajunngilaq. Aaja, takanna. Qujanaq. Qallunaatut oqalussaanga. Jeg håber, Tita, du vil hjælpe mig. Allerførst tusind tak til Pipaluk for din tale. Og så vil jeg også sige, at en vigtig værdi for mig, det er mangfoldighed. Og det er, at vi er sammen, fordi at vi er forskellige. Ikke på trods af, at vi er forskellige. Men respekten for hinanden, og respekten for, at vi kommer forskellige steder fra i landet. Vi har forskellige måder at leve på i hverdagen. Det synes jeg er sindssygt vigtigt. Jeg synes, det er noget, vi kan være rigtig stolte af i IA. Det er, at vi har det sammenhold, vi har, på trods af den forskellighed, der er. Så mangfoldighed for mig, det handler også om alder. Det handler om at give plads til de nye politiske talenter. Det handler om at give plads til vores ungdomspolitikere. Múte har selv engang været ungdomspolitiker. Jane har også været ungdomspolitiker. Vi har rigtig mange gode eksempler på yngre, nye kræfter, som skal være med til at bære vores samfund videre. Og jeg mener på mange måder, at vi står også over for et generationsskifte stille og roligt. Og det skal vi ikke være så bange for, men det skal vi også give plads til. Så synes jeg, at vi står over for, at vi blandt andet får nogle nye landingsbaner rundt omkring i landet. Og det betyder, at vi får rigtig mange turister, mange fra andre lande, der kommer hertil. Vi har rigtig mange fra Thailand, fra Filippinerne. Vi har også folk fra Danmark, som stadigvæk bor her. Og vi har brug for at tage den diskussion omkring, hvordan kan vi være med til at sikre, at det stadigvæk bliver det land, vi gerne vil have, med den mangfoldighed, der er i det samfund, vi har. Og hvordan kan vi gøre det netop på en respektfuld måde. Det synes jeg er rigtig, rigtig vigtigt. Så står vi også for international udsyn, som Pipaluk også var lidt inde på. Og vi ved, at verden den er mere og mere usikker, at der er krig flere steder i verden. Og jeg synes, det er vigtigt, at vi, når vi snakker om beredskab og kunne klare os 3 dage, så er det måske noget andet at klare sig 3 dage i Grønland, end det er at klare sig 3 dage andre steder rundt omkring i verden. Hvis man skal ud på fangst for eksempel, eller hvis der nu er et strømafbrud, eller hvis der er søkablet for eksempel, der bliver kappet over, så vi ikke har noget internet, eller hvis der er krig, så skal vi kunne forholde os til det. Så den diskussion, den er vi nødt til at starte på, så det er jeg meget, meget enig i. Så synes jeg, vi skal stille krav til Danmark om, at de skal være med til at betale for et ekstra søkabel, sådan så vi netop ikke står så usikkert, som vi gør i dag. Og jeg synes, vi har brug for en endnu bedre vej mellem Kangerlussuaq og Sisimiut, og det synes jeg også, vi skal stille krav til Danmark om. Fordi at jeg synes, det er også noget, som de også har en interesse i, men som vi også har interesse i. Så det her med at begynde at binde vores byer sammen, tror jeg, vi er nødt til at gøre os nogle flere erfaringer med. Qujanarujussuaq. Tak. Aaja Chemnitz, qujanaq. Aaja oqaasiisa nutserneqalaarnissaat pisariaqartinneqarnerluni imaluunniit. Ja. Ajunngilaq, tulliani Aaja oqalulerpat taava piareersimaffigissavarput ukua siutequtit atineqarsinnaanissaat. Ja, qujan. Taava qujanaq Aaja. Tullinnguuppoq Juliane Enoksen. Takanna. Qujanaq, Pipaluk saqqummiussarneq qujanaq imartuumut aamma kinguaariit nikissimanerat ersippoq ippassaq saqqummiussisut eqqarsaatigalugu ingerlaqqissimanera takuneqarsinnaammat tamannalu tulluusimaarnaqaaq. Eqqaarusutakka Aanip ilaatigut aamma taallatsiarpai. Meeqqat angajoqqaavi inatsisitigut eqaannerusumik atuutsitsivigineqalernissaat aqqutissiuuttariaqarparput, tassa meeqqat pinngortinneqartarput angajoqqaat illuatungeriillutik. Kisianni meeqqat amerlasoorpassuit illuatungaannaani perortut amerlavallaarujussuaqaat. Pisinnaatitaaffigivaat ataataqarsinnaassuseqarnissartik. Pisinnaatitaaffigivaat inatsisitigut ataatap aamma akilersuinnarani qaninnerusumik perorsaanermik peqataatinneqarnissaa. Taanna eqartutut isigisarakku taamaalilluta aamma immaqa nunatsinni aningaasatigut akiligassarpassuartigut kinguaattoorutinut ilaavoq, avitseqatigiiffissaraluaq meeraq pinngortitaq angajoqqaat marluullutik perortittariaqarmassuk. Illuatungiinnaaniinnani marluullutik pilersitarimmassuk. Taassuma eqaannerusumik aaqqiissuussiffigineqarnissaanut eqqarsaqatigiittariaqarpugut. Kommunimi aningaasarpassuit akiligassat akiitsut aamma nammatanngornikuummata sineriak tamakkerlugu. Taanna eqqarsaatigeqqittariaqarparput, tassuuna quppaqarpugut aaqqitassatsinnik. Taava aamma Pipaluk saqqummiigavit oqarputit tamatta ukioq naallugu sulinissarput pingaaruteqartoq Inuit Ataqatigiinni, qujanaq aamma taanna eqqaasitsissutigeqqikkakku. Ullaaq manna Regginap saqqummiinerani erserpoq suli uagut suliassaqartugut ataqatigiinnerusumik Folketingimi, Inatsisartoqarfinni, kommuneqarfinni, nunaqarfinnilu inoqarfinni piusuni. Soorlu eqqaaveqarnerinnarluunniit ullaaq eqqartoratsigu inatsit piviusunngortut timitaat allatut malinnaasut. Taassuma ataqatigiiffiulluarnissaa suliassatigut suli suliassaqarpugut. Oqaaseqartut ilaasa aamma taava ernuttatik kalaallisut soorlu oqqarlunnerusut. Taassuma pingaartitap eqqarsaatigeqqinnissaa ilaqutariittut nalinginnaasumik inooqatigiinneq, inummiit inummut immersoqatigiinneq eqqaasitsissutigiuartariaqarparput. Nunarsuarmi misissuinerit ilisimatuussutsikkut takutereerpaat mobiilillu iPadillu inuusaatsikkut inooqataassutsikkut qanoq piitsunngortiginermik kinguneqartartoq. Inooqataassuseq ima nalulernikuutigaarput suliassani suliarisartakkanni uanga massakkut naapitanni. Meerarpassuit inuusuttorpassuit imminninngaanniit anisinnaanngitsut amerlasoorujussuanngornikuupput. Tassa aqqutaalluni. Inooqataasinnaassuseq inummiit inummut. Taassuma eqqumaffiginissaa aamma ersarissaassutigiuaannartariaqarparput uppernarsinneqareermat ilisimatuussutsikkut inuusaatsikkut piitsuussuseq pinngoraluttuinnartoq. Allaat aaqqissuussiffigineqalerluni killilimmik atorneqarnissaanut inatsisitigut aaqqiissuseqartoqartariaqartoq. Tuluttut pikkorissinerput nuannaarutiginaqaaq kisianni oqaatsigut aamma pigiinnartariaqarpagut siunissami. Massakkut aanaakkut aataakkut immaqa ernuttatik ilaatigut attaveqarfigisinnaajunnaajusannikuuaat tuluttut oqalungaarmata. Taassuma illuatungaanut ammasaatinneqarnissaa eqqumaffigisariaqarparput. Juliane Enoksen, qujanaq. Tullinnguuppoq Lis Møller. Immaqa mikrofon ingerlaarnerani Aajap ilaatigut oqaatigisai uani taalaarsinnaavakka tassa. Assigiinngisitaarneq pingaartinneqartariaqarpoq tamatiguussuseq. Assigiinngitsuunerput annilaangajuvallaassanngilarput kiisalu aamma oqaatigisaasa ilagaat inuusuttut politikkimut isernissaminnut piukkunnaatillit tapersersorlugit inissaqartillugillu pineqartariaqartut. Lis Møller, tullinnguupputit takanna. Aap, qujan. Pipaluk, saqqummiussarneq qujanaq. Una eqqarsaatigalugu una, Inuit Ataqatigiit kattuffitsinni siulersuisuunerni, inuttat taavalu ulluinnarni aqutsisut inuttalersorneqarnermikkut agguataarnerat. Aqagu taasissutigilerutsigit pissanganarpoq qanoq inissisimasoqarnissaa. Tassami nunarput, nunannguarput immikkuullarassuuvoq isorartoorujussuullunilu. Sinerissami sumiiffinni, inoqarfinni assigiinngitsorpassuarni ileqqugut, naleqartitagut, sumiorpaluutsigut, taakku eriagisassaraagut, attatiinnarnissaa aamma pingaaruteqaqaaq. Taamaattumik neriuppunga aqagu siulersuisuunernut ulluinnarni aqutsisunullu inuttalersorneqarnermikkut sapinngisamik sineriassuatsinninngaanniit inuttalersorneqarsinnaassasoq. Taannaana oqaatigerusullugu pingaarutilittut. Qujan. Lis Møller, qujanaq. Tullinnguupporlu Múte Bourup Egede. Takanna. Suleqatigiinnermut suleqateqarsinnaanermullu naleqartitamut tunngasumik oqaaseqassamaarpunga, kisianni pingasut naatsukullaaqqammik apeqqutitaqalaangajallutik aammalu isumassanik eqqarsaatinik pilersitsinerit aallaavigalugu oqaaseqarfigilaassavakka. Ilaatigut aqagu oqallisigisussaavagut aamma ilissi aatsaat tikitsiagaanni malittarisassat nutarterneqarnissaat. Tassa oqartussaaqataanerup siammarnerulluni nunap immikkoortuini pinngitsoorani ataatsimik siulersuisuuniuk 13-inik inuttaqartut sinniisoqarnissaanik siunnersuutit aqagu sammisussaagatsigu, taanna qilanaaraara. Taava tulliatut EUP-t tikitsiakkat power-to-X-imik tunngassuteqartut imaluunniit nukissiutinik ataavartunik inerisaanermut tunngassuteqartuupput. Tassa qinigaaffik una aallartimmat siunissami nukissiutinik ataavartunik inerisaajuarneq nunatsinni aallartereersimasarpoq, suli annerusumik inerisarlugu avammut niuerutigilersinnaanissaanut aqqutissiuussineq aallartipparput. Ullumikkumut assersuutiginavillugu annerpaamik periarfissaqarfigisagut tasersiaq taava tarsartuut tasia 900 megawatt tikillugu nukimmik pilersitsisinnaasunik suli ilisimaqqissaanngilarput sunarpiaq tunisassioriaaseq atorneqarumaarnersoq. Ammoniakkimik printimik tunisassiorneq ikummatissanngorlugit imaluunniit aatsitsivimmik taava taamatut printimik ammoniakkimillu atuiffissatut ingerlajumaarnersoq. Neqeroortitsinerit massakkut aallartisarlutik ingerlaleruttorput. Aningaasanik milliartilipparujorujorujussuarnik suliaqarneq ingerlasussaavoq. Ilaatigut neqeroorniartut soqutiginnittut anguttagaat tassaavoq pilersaarutitik 15 milliarder tikillugit akeqarsinnaasut sanaartornerinnai. Tassa imaappoq annertoorujorujussuarnut ikaarsaarfeqarpugut, taamaammat aamma piareersimaffissanik ulikkaarpugut. Mikissuup una tikitsialaagaa naleqartitat Inuit Ataqatigiinni aamma pingaartitarput tassalu naggueqatitsinnut attaveqartuartuuneq. Taanna isumaqarpunga aamma eqeersartillualaartariaqaripput aammalu massakkut siornaanngorpoq Tartupalummut Canadamiullu isumaqatigiissuteqarnerput ilutigalugu Qaanaarmiut akiminnut, akileriillutik imminnut ikaarfigisinnaasarnerat nunassissimasut inatsisaanut, tassa uagut danskit ataani inissimanerput EU-mut Schengenimut isumaqatigiissumik aallaaveqarnerput, taava Canadamiut nammineq aamma immikkut inissisimanerat aallaavigisaannik killeqarfeqarpugut, killeqarfigisassarsimasatsinnik siusinnerusukkut. Taamaammat isumaqatigiissut taakkua atsioqatigiissutigineranni suliassat tulliatut taanna ikaarsaarfiuvoq massakkut. Aamma naalakkersuinikkut ippassaaninnguaq suleqatigiissut pilersinnissaanut toqqammaviliillutik. Isumaqarpunga Inuit Ataqatigiit anguniartuartariaqaripput inuit immitsinnut nunavut Issittumi ataatsimoornerat aammalu imminut tikissinnaanerata qaninnerpaamik pitsaanerpaamillu toqqammaveqarnissaa. Nuummi Iqaluni attaveqalerpugut, kisianni taanna naammanngilaq, inerisaqqittuarnissaa pisariaqarpoq suleqatigiinnerullu tassani annertusartuarnissaa. Taava tikikkusutaat pingaartoq tassa suleqateqarsinnaaneq partiinut allanut, nunanut allanut, kisianni ilutsinni. Pingaartorujussuusorluarpoq taassuma pitsaasumiitittuaannarnissaa, pissuserissumik ingerlajuaannarnissaa, aammalu oqaloqatigiissuteqarsinnaaneq, isumaqatigiinnginnerit ajortuunngimmata, kisianni isummanni taanna aamma imerisitsiviusinnaammata. Taakkua torersumik ingerlaaseqartuaannarnissaq, inuttarsiuinngitsumik imaluunniit nunaluarnermi allatulluunniit inuluarnermi aallaaveqarani pitsaasumik ingerlanissaanik immitsinnut piumaffigiuaannarnissaq pingaartuusoq. Torersumik oqaloqatigiit kisianni ersarissusiorsinnaaneq pitsaasuuvoq, tukattumik imaluunniit tujorminartumik allatullu pinngikkaluarluni. Oqartussaaqataanerup nutarternissaanut Isumaqarpunga anersaat taanna pigiuaannartariaqartoq. Tusaasinnaavara oqallinnerit ingerlanerini partiita iluani oqartussaaqataanerup ilaatigut soorlu nunap inuikkoortuisa sinniisaqarnerani siulersuisuunermut tunngasuuppata, nunaqarfinnut tunngasuuppata, inuiaqatigiit aaqqissuussaanitsinnut tunngasuuppata, oqartussaaqataanerup tutartertuartariaqarnerani pisariaqartitsineq ersertoq. Taannalu oqaloqatigiillaqqissorminngaanniit aasaartittussaavoq pissuserissumilu ingerlaasarnermut. Múte, qujanaq. Akiliuvoq Mimi Karlsen. Mimi, takanna. Qujanaq, qujanarsuaq Pipaluk, naleqartitani saqqummiininni, taava oqaatigisatta aamma pingaaruteqarluinnarpoq maanilu aamma oqaatigineqartut assigiinngitsut aamma taamatut illutik. Siullermik ullaatungaa taanna oqaatigisassatut isumaqarpunga maani isersimasugut tamatta, nunaqarfimmiuugutta illoqarfissuarmiuuguttaluunniit, tamatta suliassatut maani nunami atukkatsinnik oqimaatsunik qaangiiniarnitsinni ataatsimoorussaqarluta maani oqaatigissagipput. Tassa makkua meeqqanik allaalluunniit innarluutilinnik aamma kinguaassiuutitigut tamakku atornerluinerit tamakkua naalluarluinnarnissaannik. Ataatsimoorussilluta taanna saqqummiutissagipput imatut isiginagu, nunaqarfimmiut taanna ajornartorsiutigivaat annertunerusumik, taamaanngilaq tamatta taanna ajornartorsiuterput, taamaammat taanna tamatta qaangiiniarlugu iliuuseqassaagut, taannalu aamma naleqartittuassallugu oqaatigiuartassallutigu suliffigisatsinni assigiinngitsuni. Makku soorunami oqaatigisagut pingaarutilerujussuupput partiitsinni aamma uteqattaartuartakkagut pissuserissaarnissaq, ilisimasanik katersorluartarnissaq, piareersarluartarnissaq, piuartitsineq tamakku assigiinngitsorpassuit, pingaarutillit isumaqarpunga tamatta oqallisigiuarlugillu aamma pigigut. Naleqartitatsinninnga eqqarsaateqarlunga aamma maani taallatsiarneqarpoq assigiinngitsut naleqartitat annertunerusumik sammisassasut. Naleqartitagullu pingaartitagut sammineqarluassappata pingaaruteqarpoq ilinniarfinni imaluunniit aamma meeqqat atuarfianni annertuumik piumasarisagut taakku sammineqassasut. Maanga ilinniarfimmut iserpugut, nunatsinni tunngasunik saqqummisoqanngilaq. Qaannami saqqummisoqanngilaq, Canadami atuarfinnut iseraangatta nannut amii, amaqqut amii, tuttut amii ingasarput, maani ataatsimilluunniit ersersoqanngilaq. Ilinniarfiit tamaasa tulleriiaarutsigit tassa taamaappoq, naleqartitagut uagut tassani ersinngillat. Tamannalu allanngortittariaqarparput. Kinguaatsinnut ersittuaannaavittariaqarpoq suunuku uagut naleqartillugillu pingaartikkigut. Ullut tamaasa takusinnaasariaqassavaat tamanna. Tassalu uagut suliassarput. Taakkua saniatigut pingaartorujussuuvoq tassa oqaatsigut. Maani taaneqareerput, Ivarti taavai, Gerti taavai, Juliane aamma taavaa, internettikkut ukua meeqqat sammisaqarnerujussuanni annaasaqartorujussuanngorlereerpugut. Ukiut 40 matuma siorna Canadamut angalanikuugatta atuaqatigiilluta taamanikkut alutorsaqaagut, Canadarmiuaqqat meeqqat tuluttuinnaq oqaluttut arraa aatsaat taama alutornartigisut. Massakkut taama inissisimalerpugut uagut. Ernguttagut pinnguaqatigiissapput tuluttut oqaluttutik. Aatsaat uagut aanaakkutut piumaffigigaangatsigit aatsaat kalaallisut oqaluusersarpaatigut. Ila tassunga killinnerput iliuuseqarfigisariaqarparput. Maannakkullu taanna isumaqarpunga uagut oqaatigisariaqaripput maani issiasugut tamatta arlaanni kommunini atuarfinnut suliassaqartuni tamatta inissisimagatta. Taanna naleqartitatut isumaqarpunga taanna pingaartutut oqaatigissagipput. Sammiuartariaqarparput meerartatta kalaallisut aamma oqalussinnaanissaat, ilisimasaqarluarsinnaanissaat, erngutaa ataaseq nassuiaakkaluarakku uaniittoq tigulaaruk amusarissap uuma alliup ataani. Paasinngilaa, amusariaq, alleq, qulleq aamma oqaatsit taakku aamma Tuluttut taarusunneruai. Ila taamatut inissisimalerpugut. Taamaammat maani meeqqanut atuakkiornerit, oqaluttuanik pilersitsinerit, aalasuliornerit assigiinngitsorpassuit tamakku aallartariaqarpagut, meeqqagut kalaallisut oqalussinnaanissaannik ilinniartittuassagutsigit. Oqalussinnaanissaannaap pinnagit kisianniuna naleqartitatsinnik, pingaartitatsinnik, aammalu naleqartittuagassatsinnik ilisimasaqartuarnissaat pigiinnarumagutsigu tassa oqaatsitsinnik ilinniartittariaqarpugut ilisimasaqartillugillu. Assigiinngitsut taaneqarasut maanna ilalersuut taakku pingaarnerpaatut isumaqarpunga naleqartitatsinni aamma ilannguttariaqarigut. Vivi Carlsen, qujanaq. Kingulleq oqaaseqassooq Niels Christensen. Niels, takanna. Qujanaq. Eqqarsaatissiissutipassuit nuanni. Naleqartitat, aamma naleqartitat inuttut, aamma taannaavorussuseq. Ajoqameerartannguugut taannaavorussuppassaarunnaarsimasut, immaqa allaarussuseq. Inuit Ataqatigiit tassa taama taaguuteqarpugut isumalimmik. Taava inuiaat kalaallit. Inuiaat kalaallit, taanna taggi kalaaleq, naluara isumaqarnersoq. Aamma immaqa tamatta. Kisianni isummersorfigisarput. Aamma taanna isummersorfigisariaqarput. Isumaqarpugut. Kalaallit kinaassuserput nipunngasoq pilersugu uatsinnut. Aamma qanoq oqartarpat. Isummiussanik imartoorujussuaq. Akerartuuttarput aamma. Kalassuuneqarluni. Ila tassami. Ajorpoq. Eqqartortariaqarparput kikkuunerluta, sumiinnerluta, avataani tamarmik nalorninngisaannik kinaassuseqarluta. Kinaassuserput eqqaamajussuarput. Qaammarsaatigalugu Tuppiarsuk qaammaasaminik apuussivigilaarpaatigut. Taamatut perorsagaanerminik naleqartitat pingaartitat tusaavagut. Kisianni ilisimasallit peeruttaramik qaammarsagassallu pinngorarlutik. Aamma taanna ataavartuunissaa kinaassuserput kulturerput oqaatsigullu eqqarsaatigitillugit. Atuarfiit ikiorsiullugit ilanngukkitsigu, nuannaarluta tatigalutalu nunamut allamiunit ataqqinassuseqarluta kinaassuserput ilinniartigu, nukittuunngorlutalu. Qujan. Niels Christensen, qujanaq. Tullinnguuttoq Agathe Rafaelsen eqqanniippoq. Takanna. Qujanaq. Oqaasissama ila Mimi oqaatigereerpaa Nielsillu. Ilassutitut eqqaaginnassuara aap ilinniarfinni tigussaasunngorlugit atuartitsissutigitigit. Massakkummi assersuutigiinnarlugu immaqa kalaallisuuliornermi ilinniarfimmeersunik ilinniartitsisoqarsinnaalernikuupput. Piniartunik ilinniartitsisoqarsinnaapput. Naleqartitagut aallaavigalugit tigussaasunngorlugit atuartitsissutsinut ilanngutsigit. Qujanaq. Agathe Rafaelsen, qujanaq illillu. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Naja Sofia Pedersen Lyberth. Takanna. Qujanaq. Ukua eqqaaneqallattaareerput kulturimik piujuartitsinissat assigiinngitsullu ingerlanneqarnissaat qanoq pingaaruteqartiginersoq. Taamaattumik aamma ilaalluinnarsorivaat peqatigeeqarfiit, soorlu arnat peqatigeeqarfiit, assigiinngitsullu peqatigeeqarfiit, annertuumik taperserlugit, ingiaqatigalugit pinissaat pingaaruteqartorujussuusoq. Taava taassuma saniatigut aamma meeqqat atuarfiini ullumikkut misilitsittarnerit, naammassinissaminnik meeqqat atuarfiini 13-it misilitsittarnerit ingerlattariaqartarpaat. Inorserujussuarneqartarput taamaalillutik atuartut. Annertusiartorluni misilitsinngitsoortarnerit meeqqat atuarfianninngaanniit. Taamaattumik aamma taakkua qanoq ingerlariaqqinniarpugut misilitsittarnerit ukua qanoq isikkoqartut, piginiarigut taamaalilluta aamma inuiattut ingerlaqqissagutta kikkut tamaviisa ingiaqatigalugit pitsaasumik ingerlalissalluta. Tassungalu aamma atatillugu kikkut tamaasa, kikkut tamarmik inissaqartinneqarnissaannut eqqarsartaaseq pigissagutsigu innarluutilittagut puigussanngilluinnaqqissaarpagut taakku imaluunniit ulluinnarni arlaatigut assigiinngitsunik sorsutassaqartartut, atuarfinninngaanniit nalinginnaasumik atuartuninngaanniit illuartinneqartartut taakku aamma ulluinnarni sorsutassarpassuaqartarmata kisitsisinullu pitsaanngitsunut isaasalerlugu taavara kisitsisinut pitsaanngitsunut inissittoortartut amerliartortut. Taakkununnga kisitsisai kusananngitsunik taaneqarsinnaasut amerliartorneranut taakkua peqqutaarujussuartarmata aamma. Taamaattumik taanna assigiinngissuseq aamma innarluutilinniippoq. Naja, qujanaq. Tullinnguuppoq Nivi Heilmann Efraimsen, eqqartukkasi ingerlatilluaannassavagut soorunami pingasut tungaanut. Aaqqakku ilagut piareersartareerput kaffillernissamut. Nivi, takanna. Qujanaq. Uattaaq ilinniartitaanermut tunngavoq, qujanartumik aamma taakku ilinniartitaanermut eqqartuinissaq, eqqartuigaarnissaq pingaartorujorujorujussuuvoq. Annikigileraluarakku ilinniartitaanermut tunngasunik eqqartuineq kisianni qujanartumik eqqartorneqarlattaarpoq, uani pingaartitani naleqartitanilu ippassaq Aqqaluup oqaatigisaani taavalu filmeeqqani allani tamani oqaatigineqartuaannarpoq ilinniarneq aqqutissaasoq. Uagut kalaallit ilinniartitaanerput qiviarniarutsigu, qiviarutsigu. Ilinniartitaanerput, ilinniartitaanermut suliniaqatigiit massakkut Aqqaluakkut aallartitaat suliallutik aallartipput. Kisianni taamaakkaluartoq ersarinnerujorujussuusariaqarpugut suli, piumasaqarnerujussuusariaqarpugut suli. Ilinniartitaanermi sulinitsinni inuiaqatigiinnut uagut nammineq sunaana angorusukkipput. Pingaartitagut suna erseqqissarlugit imaanngitsoq pingaartipparput tassa. Sunaana pingaartikkipput, suna tamaat minnerpaamik paatsoorneqarsinnaajunnaarlugit immaqaluunniit ersarissarlugit oqaatigineqarnissaat pigiliutsinnissaata tungaanut uagut sulissutigisariaqarparput uteqattaaraluarutsigu angunissaata tungaanut. Mimi eqqaasai tamaasa allallu Najakkut eqqaasassat tamaavisa taperserpakka. Ilumoorami ilinniartitaanermi qaffasinnerusumi ilinniarfinniittut, ilinniartitsisut amerlanerpaarpaat tikisitaapput. Sisimiuni KTI-mi kalaallit ilinniarsimasut ima ikitsigipput iseraanni qallunarnittorujussuuvoq, imaanngilaq qallunaat immaqaluunniit nunami allamiut ajunngilaq, kisianni qujanaq tikipput ilinniartitsipput. Kisianni uagut soorlu nunaqavissuusugut, amerlannginnatta sunnertittorujussuusarpugut assigiinngitsutigut inooriaatsitsigut soorlu Mimi eqqartoreeraa atuarfinni sulilluni qanoq tuluttut massakkut pikkoritsigilertiginersut atuartut allaat annilaanganarsilluni kalaallisut. Kalaaliaqqat oqaluuttut. Qasseriarlunga kalaallisut oqaluunniaritsi. Kalaallisut ila Ilungersunarsiivikkami ulluinnarsiutigalugit taamatut takusarlugit. Taakkua sunnertippugut ukiut qulit iluinnaani, eqqaamavara 2015-ikkunni atuarfimmi pisortaallunga tuluttut angusarlungaaratta, Qeqqata Kommuniani en lektioni nukarlerni første, anden, tredje klassini eqqunneqarpoq. Sapaatip akunneranut 45 minutsi. Saniatigullu iPadit, internetsi eqqunneqarpoq. Ukiut quliunngillalluunniit, qulingiluat qaangiupput. Taava massakkut Anitsiarfimmi atuarfimmiikkutta tuluttuinnaq oqaluuttut assut eqqarsarnarpoq, taamaattumik ilinniartitaanermi massakkut allatorujussuaq immaqaluunniit piumasaqarnissarput sakkortunerusumik uani pingaartitatsinni naleqartitatsinni ersarissaanerusariaqarpugut aamma inuiaqatitsinnut tusartinnerusariaqarparput suna uagut piumasarinerlugu kalaallit inuiaat. Taamatut nipaaruusaarluta imaluunniit sukkut tamaana oqallattaaginnarluta piniaraluarutta ukiut qulingiluat ingerlanerinnaanni taama kalaallit meerartaat tuluttut pikkorissereertigisut ukiummita qulingiluat tulliuttut sumiinniarpugut. Massakkut iliuuseqanngikkutta. Taavalu misilitsittarnerit taakku angusakkat taavalu meeqqat atuarfianni trendikkaartumik imaluunniit trendtestit. Taakkua paatsoorneqaqqasutut uanga nalilertariartorpakka. Pissutigalugu ilinniartitsisunooraluarput, ilinniartitsisunut tunnatik inuiaqatigiinnut kikkunnut tamanut takusassiarineqartalerput. Uffa ilinniartitsisup taassuma atugassai. Taanna aamma piaartumik suliarisariaqarpoq. Meeqqap angusai inuiaqatigiinnut tamanut takusassiarineqartarneri apeqqusernartorujussuanngorpoq. Taamaammat uagut aallaavigaluta kalaallit ilinniartitaanerput aaqqissorniarnerani soorlu uagut ukiut pingasut qaangiupput marluk Qeqqata Kommuniani, uagut ila aavartarfissuugatta umimmanniartarfissuullutalu. Atuarneq kinguartilaarparput piffinni ilaani tamaniunngitsoq. Kangerlussuarmiut immikkut qinnuteqarput sulisartoqarfiugamik taakkua pisariaqartitsinertik aallaavigalugu atuarnertik aaqqissuuppaat. Taava ukunani allani ullut quliinnaagaluarput annikikkaluassusia aporfissalersuatavataarput allaat oqarlutik misilitsittarnermi qanoq iliussavagut. Taavami 10. klassit qanoq misilitsinniaruni ullut qulersuit annaavaat. Uffa første klassiugamilli misilitsinnissaminnut, soraarummeernissaminnut sakkussaminnut tuniorarneqartut. Ullut qulinnguit nikisilaarnerini, allannguilaarnitsinni aporfissalersuataarput. Nivi. Soorlu taamatut ila. Sukkalaartumik ingerlalerpagut maanna. Aap. Taava kisianni taamatut ila eqqarsartariaaserput. Qanoq. Taamatut ilinniartitaanermut tunngatillugu pingaartitagut naleqartitagullu eqqaajuartariaqarpagut suli itinerusumik. Qujan. Qujanaq. Allattukkakka amerliartuinnarami kisianni killililaarpara maannakkut tullinnguuppoq Arnaq Eigildsen Isbosethsen. Taava taassuma tulleriissavaa Jens Ole Nathanielsen, Ane, Bente, tassunga killikkutta aajuku aamma suli ingerlaqqissapput. Arnaq, takanna. Qujanaq. Ullaaq Regina oqaasianik tuppallernaqaaq aamma attortinnaqaaq. Pipalullu saqqummiissaanut. Ullaaq Pipalumut oqaasissaagaluakka ingerlatilaassavakka. Meeqqat atornerlunneqartarnerat akuerineqarsinnaanngilaq tassami Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Taanna meeqqanik atornerluisarneq unitsinneqartariaqarpoq pingaarnerpaamik sukkanerpaamillu. Uku ikiorneqarsinnaanngitsut avannaanit iserartuummiit, Issittumit imaattartut, Issittumit iniisut tassami uikkuitaarmiisut naak issittorsuusugut ilaanniikkaluarluta. Kisianni meeqqat illersorneqarnissaannut uanga tassami eqqarsaatikka annissilaassarakka. Meeqqat atornerlorneqaraangamik neriuutigissavara kommuni, politiit napparsimaviillu ikioqatigiilluarnissaat. Taanna pingaarnerpaamik ingerlanneqarnissaa. Taakku utikajaarnikooqaapput, ukiorparujussuit iikka taakku oqaasii. Taanna piviusunngortariaqarpoq, pinngitsoornani naqissusertariaqarpoq. Taava uninngaannarsinnaanngilaq pisariaqarpoq, uninngatiinnarneqaraluaraanni suli taakkorpiaannaavik oqaasii annissavarput. Ukiut qassit taakku taakku tusaasavarput. Piviusunngortariaqarpoq oqaasinngorlugulu inissilligillu taamaalillugu. Taava imeqarnermut, kiassarnermullu, innaallagiaqarnermullu. Kujataani imeqarnermut, imermik sarfalersorpugut Kujataani tamakkerlugu tassami Nanortalik, Narsaq Qaqortorlu. Imeqarnermut innaallagialersorpaatigut. Tassinnaatut neriuppunga avannaaniittut tassami seqineq kaaviinnartigu ilissi. Ilissi uagut taarsisarpugut. Ukiut qassit aamma taanna tusarnikuuara seqinermut illersuutimik imilersornissaq tassinnaatut aamma taakkua sukkanerusumik aamma taakku imaattorneqassasoq. Naleqartitat sammivagut. Ja. Maannakkut. Tassa taakku naleqartitakkammiuk taagereerikka. Aap, okay. Naammasserusukkuit. Ja, qujanaq. Ja. Unitsinarpara ingerlaannaq. Ingerlaannaq ajunngilaq. Uangaana paaseqatigiilaarusuttunga sumiinnersutit. Naammassivit? Okay. Tullinnguuppoq, Jens Ole Nathanielsen. Allannguilaarpunga Jens Ole Nathanielsen Aqqaluk Kuluk nappaasaq takunngitsoorsimagakku Aani Bente. Takanna. Qujanaq. 2023-mi Sermertigut saqqummersimavoq, 750 meeqqat angerlarsimaffiup avataani inissinneqarsimasut taakkunani ulloq unnuarlu paaqqinnittarfinni 350. Meeraq ataaseq ullormut døgntaktia immaqa cirka. Assigiinngitsuusarpoq, apeqqutaallutik institutionit kisianni soorlu 3000-imut inissittuusarutsigu immaqa taakkua qulaallugu taattarmassuk. 350 kisikkutsigu niaqqumuinnaq. Ukiumut 350 millioner. Taakkua aamma saniatigut alleqqartunngilagut sorpassuit. Tamanna aningaasartuutissanik eqqartuitilluta pingaaruteqartittarlugulu aningaasameerluta, niuernikkut pingaarutillit aalisarneq eqqarsaatigalugu namminersornerlu. Imaaliallaannarluta isumalioqatigiissitanik pilersitsisarpugut. Kisianni eqqartorsimagunanngilarput immaqa isumaginninnikkut aamma isumalioqatigiissitamik eqqartuisinnaanerput. Oqaluppugut ukioq qassitigut qaangiuppata utoqqaat amerlisussaapput. iPad-generationikkut paarisassaat. Siunissami eqqarsartariaqarpugut, politikkeqartariaqarpugut Inuit Ataqatigiit siuttuulluta isumaginninnikkut. Taamaammat kaammattuutigerujussuarusuppara taanna. Siunnersuisoqatigiinneq eqqarsarta. Uagut maani oqallilluta aaqqissinnaanngisagut taakkua nunatsinni ilinniarsimarluartunik ph.d.-nik assigiinngitsunik peqarpugut. Taakkua sulissapput, taakkua eqqarsassapput. Tassani eqqartussavaat utoqqaat, meeqqat, innarluutillit, ersinngitsumik innarluutillit qanoq ikiorniarneqassanersut tikkuussillutik. Taava politikerit malissavaat. Qujanaq. Jens Ole, qujanaq. Tullinnguuppoq Aqqaluk Kuluk Fontain. Allannguilaarama aani. Tullinnguupput nappaasoq una takunngitsoorsimagakku. Takanna. Qujanaq. Naleqartitagut eqqarsortillugit ilannguttariaqarparput aamma illersorneqarnissai. Siullermik oqaatigisinnaavara Inuusuttut Ataqatigiinni siulittaasuullunga kisianni aamma qineqqusaarnerit kingulliit pingasut peqataanikuullunga. Peroriartorpunga uanga anaanama ilinniartilluninga ikioqatigiinneq, nammaassaqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq ilikkariartorlugu. Inuit Ataqatigiit taamaammat partiiraara immaqa naalli iluaniillunga. Taavalu ukua qineqqusaarnerit kingulliit pingasut peqataaffimma massakkullu nunarsuarmi pisut eqqarsaatigalugit eqqarsartittorujussuunikuuaanga uagut Inuit Ataqatigiit qanoq isilluta piareersimassanersugut, maannakkullu oqaatigereerusuppara tullissaanimut qinersisoqarnissaanut naleqartitagut unammillerneqartussaapput. Taavalu oqallinneq sakkortuserujussuarnikuuvoq. Sisimiuniilluta killiliisariaqalerpunga aaja saassunneqarmat Sisimiuni oqallittut aqunneqarsinnaajunnaangaalermata. Taamaammat Pipaluk oqaatigisaa kattuffimmi sullissisussat pimoorussillutik pisariaqartut. Ilaasortagut aamma taama piumaffigerusuppakka. Qineqqusaarnerup tullia unammillernartorujussuusussaavoq. Naleqartitagut unammillerneqassapput. Aqqutit imaannaanngitsut unammisassat naapittussaavagut. Taamaammat pingaartittorujussuuara tamassi paasitissallugu. Ukua naleqartitagut illersortigit, paaritigit, nuanneqaaq maaniilluni nukinnik aallerfigalusi. Tulliani unammillerneqalerutta tamakku eqqaamajumaarpagut naleqartitagut illersussagatsigut ullut imaannaanngitsut aggermata. Qujanaq. Aqqalukkuluk qujanaq. Taava Ane Hansen. Qujan, naatsunnguamik oqapallalaassunga kulturimut tunngasumik. Tassa asuliinnaanngitsut ukua imaat ataatsimeersuarnermi pinnersaasiusassatut qinernikuuagut pissutigalugu avannaani qimmeq qimuttoq sukkanerpaamik ikiliartorpoq, ikiliartorput ukiut ikittunnguit ingerlanerani affaannanngorput immaqa massakkut. Aamma qamutit annertuumik snescooterinik unammillerneqarnikuupput aamma massakkut immaqa qamusiortartut, qamusiorsinnaasullu inuit ikittuinnaapput. Aamma silaannaap allanngoriartornerat pissuteqartumik taamaappoq sooq qimmip atorsinnaanera killeqalernikuugami. Taavalu motorilinnik sukkaniutinik unammillerneqarlutik. Aamma qimmit atorneqarnerat ullumikkut uanga assorujussuaq eqqarsarnartoqartittarpara siusinnerusukkut uagut meeraagallaratta atorneqartarput ukiumi nerisassanut, tassami imminut pilersornermut, sakkutut, qimuttutut. Taava massakkut ukiut kingullerni taamaallaat immaqa sukkaniutitut, aningaasannanniutitut imaluunniit taamatut atorneqarput. Taanna uanga annerulaartarpara assorujussuaq, kulturikkut qangarsuaanilli atukkagut taamatuinnaq atorneqaleriartornerat. Taavaana aamma una ukioq GUX-imi maani ningiuataqaaq uanga sammisaqarniarlutik. Taava isileriallarama meeqqerivimmiut GUX-imi atuartut, taava piniartut marluk puisinik marlunnik pilattut. Taava tassani annilaarutigisani takusara meeqqerivimmiittut meeqqat, ila uagut meeraagallaratta nalinginnaavoq illup iluani pilanneq. Tamaavitta immaqa illugu taamani pilaffiusarput puisimik. Meeqqat massakkut ullumikkut naluaalluunniit puisip iluaniittut suut. Tupigusupput, aatsaat takuaat, puisimik aatsaat pilattunik takupput. Eqqarsaatigileraanni ila pilattuerunnikuuvoq angerlarsimaffinni amerlanerpaani. Angutit piniartut piniariaraangamik pilareersimallugit. Taava tuniavinik iliinnarlugit. Taamaattumik aamma soorlu nereriutsigu taakku uagut pileriaatsigut kulturitsinnut attuumassuteqartorujussuit eriaginissaat aamma nammineq suliassarivarput. Ippassaq una Aqqaluup eqqaangaa ima taamanikkut oqallittartugut ammassattuutigaluta. Taamaammat taanna eqqaasitsinerit nuannerpallaaqimmat kattorna ammassallissuunga oqaloqatigiissutissassinnik. Yes, Ane Hansen. Ammassinikuugatta. Taava naggataatigut aamma tikilaarusukkinga, nuannarisarakku kulturimik allanik aamma takuneq. Akunnaarmiut siuarsimasorsuupput, taamatut oqarusuppunga. Kammattaarnikuugamik franskinik. Taavalu taanna kammattaartik aqqutigalugu Frankrigiminngaanniit eqqumiitsuliortorpassuarnik tikeraarteqartarpoq qaammatikkaarlugit ullut 14-ikkaarlugit. Taakku tikittut atuakkiortuusinnaapput, palitsertartuusinnaapput, qitittartuusinnaapput, nipilersortartut, amiisartut. Kingulleq uanga tupigusuutiginerpaasara Frankrigimi arnaq, silaannaap imaluunniit pinngortitat nipaanik immiussilluni komponeriisartoq, tusarnaartitsisartoq, Frankrigimi angalaarluni, Akunnaami immiussimavaa, aputit aannera, qaanngup ataata kusernera, puisit immap naqqani uumasut nipai, iluliarsuit sequmittut, taakkua katiterlugit tusarnaagassiarisimavaa tupinnartorujorujussuaq. Tassa Akunnaarmiut tassuunakkut pisoorsuupput, taakkua atortorsuatik atortorissaarussuat tamaasa nassarlugit tikittaramik isumassarsioriartorlutik Akunnaarmiullu suleqatigiillutik paarlaateqatigiillutik kulturikkut soorlu Akunnaami kalaallisuuliortui immaqa sapakkerisui, sapakkereqatigiillutik taakkulu kulturimi allatut ilinniarlutik soorlu immaqa qitinnermik. Meerartaat aamma taamaattumik oqallorittorujussuupput. Tikeraartoqartarami nunani allaninngaanniit. Taava aamma maajimi taakku Akunnaarmiut meerartaasa kammattaavi Qeqertaaqqami tasamani Madagascarip eqqaani, nuna kiattorsuarmi tikeraarput meeqqat quliniit iskanni marlunnik ukiullit. Apummi takunngisaannaavinnikut. Tupigusorujussuarlutillu, nuannisaarujussuarlutik. Taava aamma naatsorsuutigissavarput piffissami aggersumi ila silaannaap allanngoriartornerani massakkut nunarsuarmi kiattunut feriartartut tusaamalernikuuaat aput nungukkiartortoq. Taamaattumik takorusuinera aamma suli annertusisimassaaq. Piffissaq imaalimmat qujanaq. Ilumut. Aani qujanaq, eqqarniittumut tunniutiinnaruk Bente. Taava naggasiigallarumaarpoq Egede Motzfeldt, Pipaluup naggaterpiaatigut aamma oqaaseqalaarnissaa eqqarsaatigalugu. Bente, takanna. Qujanaq. Tassa naleqartitanik eqqartuivugut partiitta iluani. Aamma immaqa paaseqatigiissutigisinnaavarput oqarutta inuiattut naleqartitanik aamma pisariaqartitsisugut. Avatangiiserput aammalu pisuussutigut uumassusillit qangarsuaasoq ataatsimoorussagut massakkut qanoq inuussutissarsiuteqarnerput aallaavigalugu aggorneqaatigivagut imaani inuussutissarsiuteqartut sulisartullu. Kikkunnut napigisaat ilaatigut oqallinneq tassunga killittarluni. Tunngaviatigut inuiattut avatangiisigut pisuussutigullu tamatta pigigut. Tulluarsinnaasoriga partiitut aamma siuttuunitsinni inuiaat ataatsimut naleqartitassaannik suaaruteqarsinnaaneq imaluunniit oqallitsitsinermik aallaaveqarluni tunaartaliisinnaaneq. Immaqalu uniorpallaassanngilara oqaruma avatangiisigut pisuussutigullu uumassusillit. Taakku ukiuni tuusintilikkaani maani inuiuaannarsinnaanissatsinnik tunngavigisimasagut. Sulilu aamma tunngavigeqqitassavut. Isumaqarpunga aamma taanna inuiaat ataatsimut naleqartitaqarnikkut, tikkuussinikkut aamma oqalliseriaatsit, immaqa aamma toornerulersinnaasut. Savalimmiunit ataatsimoorussarivaat imaani inuussutissarsiuteqarnermut tunngaveqarneq. Tulluusimaarutigalugu. Maanili taakku uagut avatangiisigut pisuussutillu uumassusillu eqqartuleraangatsigit avissaartuuttorsuusarluta. Tamanna peqqinnanngilaq tulluusimaarutissagunuku. Qujan. Bent, qujanaq. Taava mikrofon ingerlatilaariarukku ikunga. Egede Motzfeldt. Kingulliugallartutut oqaaseqassooq. Takanna. Aap, tassa ataatsimiinnermut aqutsisut qujanaq. Taavalu aamma saqqummiisoq qujanaq. Paasinarpoq oqariartuutigisat. Taava oqaaseqarniarninni tassa nappaassitigaara una akunniitsoq Gert Nielsen eqqaammagi Ulu. Taavali kalaallisut atisanut tunngasut. Tassa taakkuupput inatsisitigut iluamik illersigarinngisagut nunatsinni politikkeqartilluanngilagut. Soorlu oqarneratut kalaallisut atisat anneraaminngorlugit nunarsuarmi siammariartilerput. Tamakkuuta eriaginiagassaraagut sapinngisatsinnik. Neriuppunga eqqarsaatigilluassagissi. Taavalu ukua aamma oqaatsit sammineqarmata assut saqqummiisoq ilaanni tupaallappunga ernittaminut allaat paatsuungasumik samminnittalersimasut soorlu paaseqatiginniartutut imaluunniit piumaffigalugit aatsaat oqaatsigut atorlugit. Taava meeqqat kisimik piinnanngillat. Soorlu uanga nunaqarfinniit Nuummut pigaangama pisiniarfinni iseruma oqaaseqatigisinnaasannik saaffissaaleqisalernikuuvunga. Inuiaat nunatsinni nunasutilikkagut killilersimaarnianngikkutsigit arlariinnik ulorianartorsiuteqalerpugut. Meeqqat tungaannut taavalu aamma uagut naligisagut inuiaat allat. Neriuppunga eqqarsaatigilluassagissi. Kinaassuserput illersorluarniassagutsigit. Qujanarlu. Qujanaq illillu. Taamaalilluta isumasioqatigiinneq una naanialissavarput, naggaterpiaatigut saqqummiisoq Pipaluk arlaatigut immaqa aamma eqqarsaatersuuteqarsimassammat periarfissitaarusuppara oqaaseqarnissaanut. Pipaluk takanna. Qujanarujussuaq, qujanarujussuarlu aamma isummersornissat. Qularinngilara amikkitsisusi. Aamma taamaammat kaammattuutigilaaginnarusuppara aamma ataatsimiinnerup avataani unnuk ualikkut aamma oqallittarsinnaagatta. Kisianni qujanarujussuaq isummasi naleqartitallu ersersikkassigit. Una ulu eqqartorneqallattaariarmat mumilaarusuppara tuukkarmi, ila eqqaaneqarpoq ataata naak, ataata perorsaaqataava. Ataataq angullu kinguussaalerpoq, naligiissitaaneq mumikkiartorpoq. Taamaattumik illuatungililaarusuppara angut aamma kivitassanngoqqagami. Ila statistikkisitsisini angutit angerlarsimaffeqanngitsut statistikkinik angutit atugaat aamma artornartorujussuupput. Taamaattumik uanga aamma isiginiartarpara erniinnaqarama nukappiaqqat atuarfimmi atugarisaat nukappiaqqanik ilumut tulluarnersoq. Issialaarit, unillutit tusarnaalaarit. Ila nukappiaqqat aamma timinik atorusuttarpaat. Taamaattumik nuannaarutigisorujussuuara nunaqarfinni haaleeqqat aamma eqqaaneqarmata allappara isumassarsiaq pitsak. Ila timi tarnerlu ataqatigiipput. Taamaammat aamma taakku suleqatigiissinnissaat. Siulittaasutta oqaatigimmagu nuannaarutigivara. Ilutsinni aamma uparuarsinnaatitaasariaqarpugut, apeqqusiisinnaatitaasariaqarpugut, ajuallannata, ilumikkernata, inuttut tigunagu. Uparuaaneq imaluunniit ajunnginnerusumik apeqqusiisinnaaneq peqqinnarpoq, ineriartorfissaavoq. Taamaattumik tatigeqatigiilluta apeqqusiisinnaaneq uanga tulluartutut, peqqinnartutullu isigivara. Aamma peqqinnartutut isigivara kinguariit tullii, soorlu Aqqalukkulullu uunga iluanili iiaajusugut, nagu. Ila sapiissuseqarluta alloriaqqissinnaasarnagu peqqinnartuummata, imaanngitsoq unammilleratta akeqqersuunniarluta apeqqusiillutalu pisugut, kisianni akaareqatigiikkusulluta, kivitseqatigiikkusulluta alloriartaratta. Taamaattumik aamma tusaasinnaasakka malillugit taanna aamma akuersaarneqaleraluttuinnarpoq ilutsinni. Angajoqqaaqatit, naggueqatigut, kulturerput, angaasorujussuuvunga oqaatsissinnut, kulturerput eriagisassarujussuuvoq aamma oqaatsigut. Taamaattumik aamma Inatsisartuni iseqqaarama oqqarluttorujussuuvunga. Maani kiiorama, Ilulissarmiutut oqalullunga aallarama, Nuummiunngorama, aamma akuerilerama, oqqarlusseriarujussuaannarlunga. Taamaattumik oqaatsit eriaginissaat. Aamma uparuarutta, naqqiigutta, ajuallannata qujasarnissaq, naqqitsikkaangatta kalaallisut oqqarlutsilluta. Taanna ilikkagassarivarput aamma uagut qallunaatut akuerisorujussuit. Pissutigalugu ilumoorama Iigiti aamma kalaaleq nunamini saaffiginnissinnaasariaqarpoq, tuluttut oqalunniarsareqqaarnani. Taamaattumik aamma ilutsinni Kalaallit Nunaanni kalaallit sulerusussusaat aamma kaammattortariaqarparput. Sumi tamaani allatut oqaluttut tusarsaaleraluttuinnassanngippata. Taamaattumik uanga aamma oqallikkusuttorujussuuvunga, qamani kaagisorutta oqallisikuttoorsinnaavoq, qujanarujussuaq tigulluarassiuk oqalugiaatiga. Ilumut. Qujanaq. Isumasioqatigiinnermi uani ersarissut tassaavoq isummat assigiinngitsorpassuit. Kisianni aamma ataatsimoorfeqaqalusi pivusi. Kinguaariit aamma arlariit isummersuutaat aamma assigiinngillat. Taamaattorli aamma ila pingaartitanik eqqartuissagutta, qanoruna. Taanna inissaqartariaqarmat. Taamaammat Ernalu issiaqatigilaarumaarpugut uagut erniinnaq allattugarpassuagut ataqatigiissarlugit. Qujanarujussuaq ullumi pisumut, tassa kaffillerneq maanna qamani aallartissooq. Nalunaarut siulersuisuunerit Zoomimi nalunaaqutaq tallimanut ataatsimiissapput. Qujanaq ullumi aqagu aamma takoqqissuugut ullullumi unnuullu aamma ingerlanerani. Qujanaq. Ikinngutit aqagu ataatsimeersuarneq ullua ileqqusimi ataatsimeersuarneq aallartissuuq Qulaaluaq Qeqqa. Ullaaqqorsioqatigiissuugut qamani taava Qulaaluaq Qeqqa aallartissuugut. Ja. Hallo. Silamiuna kaagillilersuut.